Үтүө хассыартынан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетигэр хассыардааҥы саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт. Уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна күн устата биһигинниин бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. Биһиги аһаҕас эфир үлэлиибит. 8 94 279 22 62 диэн биһиги бу көстөр WhatsApp нөмербитигэр бэҕэт ижитэргитин, эҕэрдэлэргитин уоннаттан бэҕэһээҥҥи күн курдук бэрт тэтимнээхтик, көхтөөхтүк, бэҕэт тэттик хонуннаргытын үллэстэн биһиэхэ ыытаары. Хаартыскалаах буоллаҕына өссө үчүгэй буолуоҕа. Ону биһи хайаан даҕаны эфирбитигэр көрдөрөн ааһыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Бүгүн муус устар 12 күнэ оптуорунньук, ол аата бүгүн аан дойдуга авиация уонна космонавтика күнэ бэлиэтэнэр. Онтон биһиги бары төлөпүөннээх, гаджеттаах буоларбыт быһыытынан космоһы кытары туох эрэ кыратык сибээстээхпит, онон барыгытын бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибин. Оттон бу тиэмэҕэ бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттарбыт баар буолуохтара, бу туһунан биһиги эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит, онон биһигини бииргэ буолун диэн ыҥырабын уонна бэйэҕит бу WhatsApp нүмергэ ыйытыыларгытын биһиги ыалдьыттарбытыгар ыытаарыҥ. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга хүрбэ 1 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы, илин эҥэр хүрбэ, күнүс 2, соҕуруу сарсыарда өттүгэр 16, күнүһүн 5, Бүлүү хүннүнэн 16, күнүс 4, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда өттүгэр 19 градус тымныы, күнүһүн 11 градус тымныы, арҕаа 10, күнүс 2, Халаман Дигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр хүрбэ 4, күнүһүн 12, Дьааҥы улуустарыгар хүрбэ 5, күнүс 9, Хотугулар аҕа улуустарга сарсыарда өттүгэр хүрбэ 3, күнүһүн 17 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 5 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 0-2 градус сылаас. Дьэ курдук халлааммыт олуһун диэн улам-улам сылыйан иһэр, сандал сааспыт кэллэ. Ол иһин даҕаны хас биирдии билигин бары даҕаны сибиэһэй салгыҥҥа дьулуһабыт. Онон бүгүн эһиги сибиэһэй салгыҥҥа дьиҥэ хайаан даҕаны этиһиини чэбдигирдэр хамсаныылары көрөөрүҥ, өттө бүгүн хасарыача ханнык хамсыны оҥороххо одору кэминэн эмиэ биһиги билиэхпит. Онтон хас биирдии саха ыала утуйан турда даҕаны хайа туох отуннаахпыт диэбитинэн уһуктар идэлээхпит, маныхаттан дьэ хасыар дааҥ оһонундар бистээрибит тылы информационный холуспаҕа биэрэбит. Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыытын көрөҕүт, студия Оксана Устинова үлэлиибин, үтүө хасарынан. Потребительскай кредити ыларга Сбербаан бырыһыанын намтатта. Онон саамай кычаабыта 19 сылай 9 дэһээти бырыһын болуға. Манда таһынан «Деньги до зарплаты» диэн өҥө сыанатын чэпчэттэ, итиннэ физическэй сирэй солкуобайынан уурунар харчытын кээмэйин 16 бырыһыҥҥа диэри аҕыйатта. Судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө массыынаны атыылыахха, атыылаһыахха сөп буолуоҕа. Сөбүлэһии маннык түһэрсэр кыаҕы дойду бырабыыталыстыбата биэрдэ, оттон портал нөҥүө докумуоннастахха массыына хаһаайынын туһунан иһитиннэрии ГИБДД тиһигэр тута киириэҕэ. Манна олоҕуран транспорт урукку хаһаайыныгар массыынаны атыыласпыт киһи суол быраабылатын кэспитин туһунан иһитиннэрии кэлиэ суоҕа, оттон транспорт саҥа хаһаайына бу иннинээҕи суоппарга анаммыт ыстыраабы төлөөбөт буолуоҕа. Мир 19 диэн ааттаммыт ковиды утары препараты үлэлэтэргэ дойду бырабыыталыстыбата 400 миллион кэриҥэ солкуобайы тыырыаҕа. Тустаах дьаһалга премьер-министр Михаил Мишустин илии баттаата, харчы эми-тому оҥорон таһаарар иммунология института судаарыстыбаннай научнай кииҥҥэ бэриллиэҕэ. Үбүлээһини туһанан киин оборудованиетын саҥардыы, эбии атыылаһыа. Кимтэн кииннээҕи, туохтан тууралааҕы үөрэтиигэ кэлим электроннай төрүччүнү оҥоруу суолталаах. Манна Саха сирин норуотун төрдө ууһа барыта түмүллүөхтээх. Үлэ 9 сыллааҕыта саҕаланан, билигин 105 тыһыынча киһи удьуора утума мунньулунна. Электроннай төрүччүнү генеалогия институтун, общественнай тэрилтэтин уонна библиотека үлэһиттэрэ сүрүннүүллэр. Кинилэргэ дьон төрдүн ууһун чинчийэн аҕалар уонна кэлим тиһиккэ киллэттэрэр. Электроннай төрүччүгэ түҥ былыргыттан саҕалаан аҕа уустарын оҥкула оҥоһуллар, сыллата эбиллэн саҥардыллан иһэр. Ол төрөөбүт дойду историятын үөрэтиигэ уонна ийэ сиргэ бэриниилээх буолууга улахан суолталаах. Бастакы кылааска киириэҕиттэн киниэхэ бу төрүччү үөрэҕин киллэрии, төрүччү азбукатын үөрэтии, бу мин кимминий диэн, бу мин дьиэ кэргэниним, мин ийэм, аҕам, мин бэйэм дьиэ кэргэн туох суолталаахпын диэн. Холобура, уол оҕо буоллаҕына мин ким буолалаатыктаахпын диэн. Онтон дьиэ кэргэҥҥиттэн биллэн турар бу бэйэн төрөөбүт дойдугун, аҕа дойдугун көмүскээн, чини биһиитэн таһаарыахтаахпыт. Аммаҕа Лига будущего бырайыак иитинэн ыччакка аналлаах креатив сессия ыытылынна. Улуус араас эйгэтиттэн эдэр дьон түмсэн, төрөөбүт дойдулара сайдарын туһугар санааларын эттилэр, саҥаны өтө көрөр идеяларын олоххо хайдах быһыылаахтык киллэриэххэ сөбүн быһаарыстылар. Тэрээһин туризм, экология, тыа хаһаайыстыбата уонна социальнай эйгэ хайысхаларга үлэлээтэ. Бу манна мустубут дьон бары бэйэбит бу төрөөбүт дойдубут, Аммабыт сайдарын туһугар, олох тупсарын туһугар саҥаны өтө көрүү идеяларын киллэриэхтээхтэр. Биһи улууспутугар оттон бастаан туран туризм эйгэтигэр, тыа хаһаайыстыбатыгар идеялары күүтэбит. Бу тэрээһин буоллаҕына Росмолодежь ыытар, саҥа саҕаланар. Бу Саха сиригэр буоллаҕына бастатан бастан туран Өймөкөөҥҥө буолбута. Оттон бу иккиһинэн биһиги Аммалар ыытан эрэбит. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Коллегабар Оксана Устиноваҕа иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Чаас аҥарынан эмиэ көрсүөхпүт уонна өрөспүүбүлүкэ бу чаастаҕа тиһэх соннору эмиэ сиһилии билсиэхпит. Онтон биһиги компания бэлэмнээн таһаарар атын соннорун эһиги биһиги социальнай ситимитигэр киирэн билсиэхпитин сөп. Ол курдук билигин бу экранмытыгар көстөр үөһэннэн сигэнэн киирэҥҥит эһиги телеграм-ханаалбытыгар уһуттарыҥ уонна ВКонтакте социальнай ситимҥэ киирэҥҥит эһиги бэйэҕит биһи компания бэлэмнээн таһаарар биэриилэрин уонна сонуннарын көтүппэккэ уонна быыстала суох билсиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Оттон дьэ уһуктан, сэргэхсийэн киһи таһыстар да күүс-уох ылынарыгар уонна оттон этиһинэ сөпкө үлэлииригэр сөптөөх хамсаныыларын оҥоруохтаахпыт. Билигин хастардаан хэрээккэ. Илибит иннигэр илиибит сутуруктуу, көнө илиибитинэн иннин диэки эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Кэннигэр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын холбуубут, илиибитин тобукпутугар тутабыт уонна тобукпутун уҥа-хаҥас түөртүүтэ эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, төттөрү түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бу тобукка олох туһалаах эрчиллии. Салгыы атахпыт санныбыт туһаайытынан илиибит өттүкпүтүгэр иннин диэки наклон уонна кэннин диэки. Куруутун төбөбүт көнө буолар. Биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, түөрт. Илиибит көнө санныбыт туһаайытынан уонна көнө атахпытынан уҥа хаҥас илиибитин атахпытынан тэбэбит таарыйабыт. Биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт. Маны уларытан илиигин иннигэр тутаҕын уонна көнө атаххынан таарыйабыт. Биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт. Илиибит өттүкпүтүгэр уонна атахпыт төбөтүн буутун имитэммит круговой движениенан уҥа-хаҥас эргитэбит. Хаҥас атахпытын эмиэ. Салгыы приседание управления сөптөөхтүк оҥоһуллуута илиибит кэннигэр көнө, олорор, bir, олорор балаһыанньабар илиим иннигэр көнө хаалла, турдахпына илиим кэннигэр барар. Приседанияны ким төһөтө кыахтааҕынан бэйэн ис туруккуттан көрөҥүн оҥорорун наадалаах. Ойоҕоско түһэбин атахпынан уонна атаҕым быччындарын ууннарыахпын наада. Иккиһинэн, хаҥас атахпар түһэбин уонна бу упражнениены хардары таары курдук киһи атаҕын быччындарын ууннарарга туһалаах упражнение. Сарсыардаттан субу курдук судургу хамсаныылары оҥордохпутуна биһиги күн устата чэгиэн-чэбдик уонна эрчимнээхтик сылдьыахпыт. Онон күндү Сахам сирин олохтоохторо сибиэһэй салгыҥҥа элбэхтэ сылдьыҥ, хамсаныҥ, доруобай буолуҥ. Дьэ ити курдук Иннокентий Михайлов сүбэлээбитинэн даҕаны эһиги туһанаҥҥыт сарсыарда үлэҕэ да баран иһэн сибиэһэй салгыҥҥа бэйэҕитигэр туһааннаах, туһалаах хамсаныылар хайаан даҕаны оҥорооруҥ. Оттон саҥа үүнэр күҥҥэ биһиги саҥа соруктары, саҥа былааннары туруорунабыт. Маныаха оттон дьэ биһиги ситиһиилээх уонна кыайыылаах буоларбытыгар куустарбыт сүбэлииллэр. Хой, Былааннаргын олоххо киллэрэртэн аккаастаныма. Эн былааннаргын элбэх киһи сэҥээриэҕэ, ону тэҥэ санааларгын олоххо киллэрэргэ көмөлөһөөччүлэр даҕаны көстүөхтэрэ. Өссө эбии атын соруктары туруор. Барытын холкутук быһаарыаҥ. Оҕус, былааннаргын туора уурбакка элбэҕи үлэлээн туран толороруҥ ирдэнэр. Хара сарсыардаттан ылыстаххына элбэх ситиһиилэри аҕалыаҕа. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостары сүрэҕиҥ тугу сүбэлииринэн оҥор. Игирэлэр, саҥа сонун дьыаланы саҕалаа, хайаан да ситиһиилэри аҕалыаҕа. Күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолар дьон көстүөхтэрэ. Күн иккис аҥаарыгар чугас дьоҥҥор болҕомто уурарыҥ ордук. Араак, күҥҥүн эрдэ былааннаабытыҥ курдук атаарарыҥ ордук. Эргиччи аймалҕаан сүпсүлгэн, ол эрээри эн онтон толлубаккын. Бэйэҥ эрэ кыаххар эрэн. Чугас дьоҥҥун кытта алтыһаргын, болҕомто уураргын умнума. Хахай, өсөһөн туран саҕалаабыт дьыалаҕын тиһэҕэр тириэрдэриҥ ордук. Туох ханнык иннинэ урут ылбыт билиҥ көмөлөһүөҕэ. Үпкэ-харчыга, хамсаабат баайга-дуолга сыһыаннаах боппуруостары бүгүн быһаарбатыҥ ордук. Кыыс, чугас дьоҥҥун, доҕотторгун кытта өйдөспөт түгэннэриҥ баар буолуохтарын сөп. Өр кэмнэргэ көрсүбэтэх доҕотторгун кытта көрсүөҥ, элбэх туһалааҕы истиэҥ. Интэриэһинэй, сонун көрсүһүүлэр, билсиһиилэр күүтэллэр. Ыйааһын. Сөбүгэр түбүктээх күн. Ол эрээри барыта судургутук, олус холкутук табыллан иһиэҕэ. Көрсүһүүлэри былааннаа. Соһуччу харчы кэлиэн сөп. Чугас дьоҥҥун кытта ханна эмэ айаннаа, баҕар, саҥа санаалар киириэхтэрин сөп. Скорпион. Олус интэриэһинэй, түбүктээх үтүө түмүктэрдээх күн. Саҥа, сонун дьарыгы боруобалаа. Саҥа билсибит дьонуҥ эйиигин сэҥээрэ, сэргии истэллэр. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостар олус табыгастаахтык быһаарыллыахтара. Охчут, саҥа дьыаланы бэйэҥ кыаххын сөпкө сыаналаан ылсарыҥ ордук. Билэр дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ, күүс-көмө буолуохтара. Сэргэхсийэ таарыйа айаннаа, күлэйдээ, ол эрээри сэрэхтээх буол. Чубуку. Быстах санааҕа ылларан улахан бырайыактаргын туора уурума. Дьыалабыай көрсүһүүлэргэ болҕомтолоохтук, боччумнаахтык сыһыаннас. Чугас киһигин кытта сыһыаныҥ үчүгэй. Күрүлгэн, бүгүн барытыгар болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Бэйэҕиттэн даҕаны, чугас дьоҥҥуттан даҕаны элбэҕи ирдээмэ, эрэйимэ, үтүө сонуннары истиэҥ. Балыктар, алтыһыы, көрсүһүү күнэ. Көрсүбэтэҕиҥ ырааппыт чугас киһигин кытта көрсөн олус дуоһуйуоҥ, сынньаныаҥ. Сонун этиилэр киириэхтэрин сөп. Дьэ, курдук сулустарбыт сүбэлэринэн туһанаарыҥ. Онтон биһиэхэ аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ дьикки кэлэр ол курдук үтүө сарсыарданан саргылаах күнүнэн дьүөгэбэр Ирина Константиновнаҕа Үөһээ Бүлүү Намын далбар хотунугар сааскылыы сайаҕас эҕэрдэбин ыытабын. Бары кэрэни, үөрүүнү-көтүүнү Дьокуускайтан дьүөгэн Кэскилээнэ махтал диэн суруйар. Ити курдук ичитэгитин ыытан иһээриҥ. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна биһигитэри бииргэ буолун диэн күндү көрөөччүбүтүн ыҥырабын. Оттон бу кэмҥэ өскөтүн эһиги үлэҕэ үөрэххэ тиэтэйэн эрэр буоллаххытына эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Уонна ханна да айанныһыртаргыт санатабын, эһиги бэйэҕит төлөпүөҥҥүтүгэр биһиги компаниябыт сыһыарытын хачайдаан ылыаххытын сөп. Ол курдук Play Market-ка, App Store-га бу кини барытыгар баар. Манан ВК Саха диэн көрдүүгүт, хачайдыыгыт, оччоҕуна эһиги тэҥинэн биһиги компания бэлэмнээн таһаарар үс ханаалын көрүөххүтүн сөп. Ол курдук НВК Саха, Якутия Хүрбэтүөт уонна Мааман диэн ханаалбыт. Итиэннэ эһиги сөбүлүүр биэриилэргит, биэрии программата уонна биллэн турар тэттик сонуннар манна хайаан даҕаны тахсаллар. Онон биһигинниин ханнык баҕарар эйгэҕэ бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Онтон билигин биһиги тэттик сонуннарга киириэхэйиҥ. Ол курдук дьэ, махталлаах буолуу уонна сиэрдээх быһыы туоһутун бу күннэргэ Амма улууһун Эмис нэһилиэгэ көрдөрдө. Ол курдук эмистэр лоомтукаларга иэстэрин 125 сыл буолан баран төлөөтүлэр. Маннык иэстээх эбиппит диэн бэйэлэрэ аҕалан биэрбиттэр. Ол курдук Аммалар манньыттаах уолун үчүгэйдик саныылларын, үтүө тылынан ахталларын билиннилэр. Билигин ытык кырдьаҕастар ол дьыл 1897 сыллаахха манньыттаах уола отунан саҕылҕаабатаҕа буоллар, улахан аҥарбыт суох буолуо этибит диэн санааларын үллэстэллэр. Туоһу сурукка от иэһэ төлөмүтүн бигэргэтэн, Лоомтука баһылыга илии баттаабыт. Ити курдук олус үчүгэйдик эмистэртэн үтүө санаанан маньытаах уолун ахтанар итинник иэстэрин төлөөбүттэр. Амата 405 сыл ааспытын үрдүнэн олорон бу үтүө холобур буолар. Биирбитин салгыыбыт сахалыы кинини сэргиир, сэҥээрэр дьону Саха фильм коллекциятыгар Көмүс коллекциятыгар Алексей Романов устубут Ойуун түүлэ уус-уран кинини тэҥҥэ көрүүгэ уонна ырытыһыыга ыҥыраллар. Тэрээһин Саха АССР төрүттэммитэ 100, Саха фильм киинэ хампаанньата төрүттэммитэ 30 уонна Саха киинэ кулууба төрүттэммитэ Уон сылыгар ананар. Баҕалаахтары муус устар 14 күнүгэр Лена киинэ театрын иккис мэндиэмэнигэр киэһэ алта аҥаар чаастан күүтэллэр. Онон эһиги манна кэлэҥҥит бэйэҕит санааҕытын үллэстиэххитин сөп. Онуттан бу кэпсэтиһиигэ кыттыһаҥҥыт бу ойуун түүлэ киинэни дьэ тэҥҥэ бииргэ ырытыһыыга кыттыһыаххытын сөп. Салгыыбыт ол курдук космонавтика күнүн сибээстээн Дьокуускайга баар турар телевизионнай башня башняҕа иллюминацияны бүгүн киэһэ тоҕустан уон чааска диэри холбуохтара. Башняны бас билэр РТРС тэрилтэ иһитиннэрэринэн телевидение космоһы кытта ыкса сибээстээх. Ол курдук спутник технологиялара телевидение сигналын тарҕатан дьоҥҥо тиийэригэр тустаах кэрдиис буолар. Иллюминацияны аҥардас Дьокуускайга эрэ буолбакка атын куораттарга, холобура Воронежка, Саратовка, Нижний Новгородка, Челябинскайга, Тулаҕа, Екатеринбурга, Саранскайга, Пермьҥа уонна да атын куораттарга эмиэ холбуохтара диэн бу РТРС иһитиннэрэр. Онтон биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр дьэ ол курдук эһиги тэттик хонуннаргыт эмиэ кэлэллэр, онтон биһиги эмиэ билигин үллэстэн аһарыахпыт. Ол курдук бу манна биһиэхэ билигин мин арийым. Ол эрбиппар маны дьэ үчүгэй хаартыскалааннар бэйэлэрин хонуннарын биһиэхэ көрөөччүбүт дьэ өрүү да буоларын курдук үллэстэллэр. Маныхаттан дьэ бу хаартыскаларга биһиги тохтоон ааһыахайыҥ, уонна маннык дьэ көрдөрүөхайыҥ. Ол курдук муус устар ахсыс, тохсус күннэригэр Муома Соболоох нэһилиэгэр оройуон үөрэҕириитин үлэһиттэрин оройуоннааҕы спартакиадалары үрдүк таһымҥа орто оскуола директора Раиса Егоровна Старкова уонна физкультура учуутала Александр Кучатов тэрийиилэринэн буолан ааста. Манныгы күн командалар волейболга күрэхтэстилэр. Спартакиадаҕа сахалыы остуонньуларыгар көрүҥ киирбитэ хабылыкка, хаамыскаҕа, веселые старты, көрдөөх стартар, дартс дьон интэриэһин ордук тарта диэн биһиги бу көрөөччүбүт бэйэтин сонунун үллэстэн ыытар. Инник наһаа чутук бэйэҕэ сонунагытын үллэстиҥ биһиэхэ хайаан даҕаны WhatsApp нүмергэ ыытаарыҥ 894 279 22 62 диэн нүмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Биирбитин салгыыбыт, өбүгэ сахаттан кэлбит куйуурдаан балыктыыр ньыма сахаларга эрэ баар диэн үөрэхтээхтэр хуруйаллар. Бу төрүт дьарыкпытын күн бүгүн өрө тутуллар. Бу күннэргэ Таатта улууһугар Туора Күөл уонна Ытык Күөл бөһүөлэктэрин эр дьоно биригээдэ тэринэн куйуурдуу таҕыстылар. Манна биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Сааскы киһи салбаммытынан, былыр хаһаас астара бүтэн, куйуур сибиэһэй балыгын амсайан, онуоха-маныаха диэри үссэнэллэрэ. Уһун кыһын кэнниттэн сааскы көй салгыҥҥа сылдьан дууһаны сынньатар бэйэтэ эмиэ туспа үчүгэйдээх. Дьүлэй нэһилиэгин эр дьоно хас саас ахсын үгэс быһыытынан куйуурдуу тахсаллар. Туора Күөлтэн төрүттээх Ытык Күөл олохтооҕо Николай Слепцов төрөөбүт-үөскээбит түөлбэтин хас биир күөлүн билэр. Кини сыл ахсын куйуур, муҥха тэрийэн биир дойдулаахтарын үөрдэр. Манна эдэрдиин, эмэнниин бары кыттыыны ылаллар. Табиэха тура көргө орсана бу куйууру өрө туппут дьоммут. Урукурукутта биһи тромия школа школаҕа аттан үөрэммит дьоммут. Былыргы оҕонньотторбут үөрэппиттэрэ. Уолаттар эмиэ сааһырама эмиэ оҕолору үөрэтигэ сылдьыбыта. Бу курдук эмиэ оччоно матыга бу сүрдүү атыла. Куйуурга ыллын да баһан ылбаккын. Күөл түгэҕэр халыҥ муус аннытыгар балык ханан сылдьара биллибэт буоллаҕа. Халбас харата диэбиккэ дылы ойбоҥҥун ханан аллараргыттан улахан тутулуктаах. Бастакы күөлгэ уонча ойбон тухары биир да көмүс хатырыктаах кэлбэтэ. Онон иккис күөлгэ айаннаатылар. Халыҥ хаарга батыллар иномарка массыынаны балайда сосуһан сыраластылар. Иккис күөллэригэр тиийээт эбиэт биллэрдилэр. Фермер массыына кузовыгар кэргэттэрэ бэлэмнээн ыыппыт астарын хоточчу тартылар. Бэрэски, чебурек, убаһа хаана, хартата, сибиинньэ туустаах сыата курдук бырааһынньык астара дэлэй буолла. Аҕаларын кытта кэлсибит Айталлаах күннэй сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан дьэ тото-хана аһаатылар. Бу тухары биир кэм үөрүү-көтүү, кэпсээн-ипсээн тохтоло суох кутуллар. Күүс-сэниэ киллэринээт ойбоннорун алларан бардылар. Үһүс кылааска үөрэнэр Айтал аҕатыгар илии-атах буолан көмөлөһөр. Бастан хаппайлык саҕалаан испиппит. Онон биир да буолк туппатахпыт. Кыттан кокуспут буолуну тутан испитэ. Ону папабын кытта ойбону теспиппит онно уухам баҕай баччыкый буогу туппут. Ону папа атын ойбоннорго тута барбыта, ону кининин кытта барбатым эрэ, ону атын ойбоннорго кара-кара ыллым. Хообура бу. Мухан тоҕуста. Оттон Күннэй кыыс балык хомуйааччы буолла. Хомуйа охсубатаҕына ыттара сиэн кэбиһээри ыксаталлар. Ойбон таһыгар дэлби тобуктаан, ыстаанын инчэтэн кэбиһэн, массыынаҕа киирэн куурдарга күһэлиннэ. Урут балыктан наһаа куттанар этим. Билигин буоллаҕына манна кэлбиппэр куттаммат буолбутум. Ойбонтон ойбоҥҥо төттөрү-таары сүүрүкэлээн балык боотун хомуйдум. Иккис күөлгэ үөтэлээх балык кэлбэтэ, онон эмиэ атын күөлгэ барарга быһаарыннылар. Бары да дьиэ кэргэттэригэр илии тутуурдаах тиийэр баҕалаах буоллахтара. Куйурдааһын тугу элбэх тугу түгэҕинэн буккуйан бадарааныттан тоҥуннуран таһаарар онтон үөһээнэн эрийэ муду үөһээ тардан баран маннык үөһээ сылдьар балыктарын эмиэ хомуйан куйуурун киллэриэхтээх буолла главное үөһээ таһаарыахтаах буоллахпыт онон буду аллараа буккуйан үөһээ буккуйан ону ким хайдах атыырынан уонна ким хайда үөрэммитинэн онно киһи киһиттэн үөрэнэр ханна баҕарар. Баҕарбыт курдук элбэх балык кэлбэтэр да санаа түһүүтэ суох, аныгыскы сырыыга күөх боллох тойон күндүлүө диэн эрэл баар. Балыкка эмиэ булка курдук биэрэр биэрбэт диэн буоллаҕа. Балайда элбэх ойбону алларан сылайа быһыытыйбыт дьон күн саҕахха киириитэ дьиэлэрин диэки айаннаатылар. Хата ойбон тэһэн күөлгэ салгын киллэрдэхтэрэ. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Дьэ курдук олус дьоһун тэрээһин буолан ааспыт. Биһиэхэ WhatsApp нүөмэргэ салгыы даҕаны эһиги тэттик сонуннарга кэлэллэр, онно эмиэ тохтоон ааһыаххайыҥ. Ол курдук сырдыкка эрэ тардыһан диэн ырыа айааччы, ырыа айааччылар союһун чилиэнэ, мелодист Анна Барашкова 55 үбүлүөйдээх сааһыгар төрөөбүт үтүтүгэр Хаптаҕайга ахтыы киэһэтэ олус истиҥник буолан ааста диэн бүгүн чубатык хаартыскалаан ыыппыттар. Ону көрүөххэйиҥ. Кыттыыны ылар Саха Республикатын үтүөлээх народнай артыыһа Алексей Егоров, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Степан Васильев, культура туйгуна Александра Алексеева, культура үтүөлээх үлэһитэ Сардана Осипова оскуолаҕа, училищеҕа бииргэ үөрэммит оҕолоро, учууталлара кыттыыны ыллылар. Бу киэһэ истиҥ сэһэргэһии, аанчыкпыт кэрэ, уостан түспэт ырыалара ылланылар. Анна кэрэ киһи айан ыллаан туойан хаалларбыт ырыалара үйэттэн үйэҕэ ыллана, сырдыга эрэ сыдьаайа туруохтара диэн биһиги бу көрөөччүбүт бэйэтин сонунун үтүө сонунун биһиэхэ үллэстэн ыыппыт. Чахчы даҕаны бу курдук республикабытыгар араас тэрээһиннэр буолан ааһаллара биһигини диэн үөрдэр уонуттан ону кытары биһигини кытта бииргэ үллэстиктэр биһиги эһиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Сунтаар улуугар 2022 сыл дьиэ кэргэн сыла маныаха оттон бу улууска аҕыс хайысханан бастыҥнары быһаараллар. Олортон биирдэстэрэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн диэн хайысха буолар. Бу туһунан сиһили биһиги Сунтаардаах коллегабыт Мария Кобельянова тускулаана кэпсиир. Эһиги көрөҕүт оҕо дьиэтин дьүһүйүүтүн. Иннибэр, кэннибэр, Иисус арааһа. Бу барыта элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн бары өттүнэн хатабыллааҕын көрдөрөр. Киһи сөҕө-махтайа көрө быыстапката. Оҕолуун, төрөппүттүүн эҥин арааһы уһанан, тигэн, уһааран таһаарбыттара тоҕо да үчүгэй. Элбэх оҕолоох ыал күрэһигэр аҕыс ыал кытынна. Онтон биирдэстэрэ Саха сирин 11 тыһыынча оҕоннон күн сирин көрбүт кыысчаан дьиэ кэргэнэ биэс оҕолоох Бордоҥтон Ноевтар. Улахан кыыспыт Евдокия, онус кылаас, уолбут Саша, сэттис кылаас, Милена, үһүс кылаас бу детсад иитиллээччитэ, быйыл оскуолаҕа киирэр. Онно бу кырачаан кыыспыт Нарыйаана республика 11 тыһыынча олохтооҕо Бордоҥҥо чиэстээбиттэрэ. Онтон бу күрэс биһи инникигэ эмиэ маннык күрэстэргэ кыттарбыт уже эрэл биэрэр. Онно туох баар күүспүтүнэн кыттан көрөбүт. Бастыҥ элбэх оҕолоох ыалы быһаарар үтүө түһүлгэҕэ улуус аҕа баһылыга 23 эдэр ыалга дьиэ тутталарыгар туоһу суругу туттаран дьоллоото. Таман Хонтарга туттаһа дьиэ. Бу уолум Миша, Аделия, Лаура игирэлэр. Улуус баһылыгар Анатолий Васильевичка, администрация үлэһиттэригэр улахан-улахан махтал. Уонна дьиэбитин туттуохпут, хайыахпыт олоруохпун сөбөт. Ыаллар хэтти түмэхтээх күрэскэ дьиэ кэргэн олох төрдө буоларын көрдөрдүлэр, талба талааннарын арыйдылар, дьиэлэригэр-уоттарыгар видео нөҥүө ыалдьыттаттылар. Төрүт культуратын тутаһа дьиэ кэргэнэ күрэхтэр буолан ааспыта, эми үрдүк таһымнаахта бу манна 16 дьиэ кэргэн кыттыбыта. Тону таһынан өссө даҕаны приемнай дьиэ кэргэннэр күрэхтэр буолуохтаах, тону таһынан көмүс дьиэ кэргэттэр диэн буолуохтаах, соннук ити күрэхтэрбит аҕыс хайысханан бара тураллар. Элбэх оҕону күн сиригэр көрдөрбүт ыаллар бары да хатабыллара, Оҕо иитиитигэр төрүт үтүө үгэстэри илдьэ сылдьаллара улаханнык үөрдэр. Ньургуйаана, Василий Заболоцкайдар спорт эйгэтин үлэһиттэрэ, улууспут бастыҥ волонтердара. Маннык үтүөнү оҥоруулара оҕолоругар үтүө холобур буоллаҕа. Наһаа үчүгэй бары күстээх баҕайы талааннаах баай дьиэ кэргэннэр кытыннылар. Эргээдэр бастаабыта честно көрдүм, потому что бу семья дьиҥ-чахчы республикаҕа баран, отой Хунтаар чиэһин достойно көмүскүркэхтаах. Дьиэ кэргэн суолтатын көҕүлүүр тэрээһин бэртээхэйдик ааста диэн көрөөччүлэр уонна күүс-көмө буолааччылар бэлиэтээтилэр. Бүгүн үөрүүлээҕэ диэн биһиги Анатолий Васильевичпыт хас даҕаны дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ тутталларыгар, ол аата бу Сунтаар улууһугар олохсуйалларыгар сертификат туттартаата. Үөрүүлээх түүлгэ бастыҥнарынан талба талааннаах кэрэчээнэ кыргыттардаах, бухатыыр уолаттардаах Элгээйиттэн Анастасия, Александр Поротовтар дьиэ кэргэттэрэ буолан улуус дьаһалтатын анал бирииһин биоһун тыһыынча оргуойу туттулар. Биһиги олус долгуйан турабыт, бастыахпыт дии санаабатахпыт. Ота иһин эрчиллэн бары маннык ыалга тиийдэхпит. Ким даҕаны бары эрчиллэн киирбиттэрэ буолуо дьиэ кэргэттэн оттон оҕо иитиигэ биһи саха төрүт үгэһин тутуһабыт бары. Поротовтар дьиэ кэргэттэрэ аны Сунтаар улууһун Саха Республикатыгар көмүскүөхтэрэ. Элбэх оҕолоох ыалларга эҕэрдэ. Саҥа күҥҥэ Сунтаартан Мария Ковлян Тускулаана, Вячеслав Борисов. Ити курдук портаптарга тиийистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оттон биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук быйыл иккис төгүлүн республикаҕа алын сүһүөх оскуола эдэр учууталларын ортолоругар билиилэрин турууларын тургутан көрөр күрэх буолан ааста. Бу сырдыкка мин идэм сырдык кэскилэ диэн ааттаах күрэс быһырыга Бүлүү улууһун компанияһыгар буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ биһиги улуустааҕы коллегабыт Александра Хабычарова барытта. Саха сирин маҥнайгы революционер-большевиктарыттан биирдэстэрэ биллиилээх политическай деятель Степан Филиппович аатынан алын сүһүөх оскуола эдэр учууталларыгар туһуламмыт республикатааҕы күрэх ааспыт сыл Степан Гоголев төрөөбүт дойдутугар Дьөккөҥҥө буолан турар. Онтон быйыл Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин баар буоларыгар үлэлэһэн үөрэҕирии эйгэтигэр сүдү кылааты киллэрбит сүдү киһи аатынан күрэх Хампаҕа буолла. Бу биһиги быйылгы күрэхпитин оттон оскуолабыт аатын сүгэр Степан Филиппович Гоголев 125 сылыгар анаммыта. Ону таһынан Саха ЯССР 100 сылыгар уонна оскуолабыт быйыл 155 сыллаах юбилейыгар ананан турар. Алын кылаас эдэр учууталларыгар ыытыллар күрэх сүрүн соруга саҥа үлэлээн эрэр дьон ис кыахтарын, дьоҕурдарын, билиилэрин-көрүүлэрин тургутан көрүү буолар. Эдэр учуутал бэйэтин кыаҕын холонон көрөр. Иккиһинэн буоллаҕына кини бэйэтэ бу күрэхтэн элбэх саҥа приемнары, методтары ылынан байар, бэйэтин профессионал быһыытынан байытар дии саныыбын. Маннык конкурстар эдэр учууталларга сүрдээх туһалаахтар дии саныыбын. Тоҕо диэтэр инники үлэлэригэр элбэх саҥаны биэрэллэр кинилэргэ, оннуттан бэйэлэрин кыахтарыгар эрэли үөскэтэллэр. Эдэр учууталлар икки күн устата аһаҕас уруоктары, маастар-кылаастары ыытан экспердэр дьүүллэригэр көрдөрдүлэр. Ну, конечно, это приобретение опыта. То есть, если даже я и первый год работаю, то это не означает, что я не должна участвовать, например. Я хочу узнавать, хочу дальше расти, и чтобы в дальнейшем тоже развиваться и участвовать также в таких конкурсах профессиональных. Алын сүһүөх оскуола учууталлара икки күн устата бэйэ-бэйэлэрин уонна опыттаах экспертэри кытта алтыһан, инники үлэлэригэр үгүс саҥаны биллилэр-көрдүлэр уонна опыт атастастылар. Онтон түмүккэ быйылгы Мин идэм сырдык кэскилэ күрэх кыайыылааҕа Хампа орто оскуолатын эдэр учуутала Нарыйа Прокопьева буолла. Саҥа күнүнэн Бүлүүттэн Анна Васильева, Иннокентий Колесов. Бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ биһи ханаабытыгар Эйгэ диэн биэрии аһаҕас эфирин көрөгүтүн умнуман, ол курдук үөрэххэ, идэҕэ туһаайыллар биэриигэ Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин ресурсунан киинэ уонна биһиги хампаанньабыт Саха телевидениета кытта өрөспүүбүлүкэтээҕи «Я люблю тебя, мама», «Ийэ, мин эйигин таптыыбын» диэн ааттаах видеороликтар күрэстэрин түмүгүн бастыҥ кыайыылаахтарын наҕараадалыахтара, ону тэҥэ сыл бастыҥ учуутала кыайыылаахтара, кыттыылаахтара күрэс хайдах ааспытын туһунан сиһилии сэһэргиэхтэрэ. «Сердце отдаю детям» диэн эбии үөрэхтээһин уһуйааччыларыгар анаан ыытыллыбыт күрэс кыайыылааҕа биһиги студиябытыгар ыалдьыттаан ааһыаҕа. Кинилэр үөрэнээччилэри үөрэтэр ньымаларын туһунан кэпсиэхтэрэ. уопуттарын үллэстиэхтэрэ. Онон бүгүн күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ Эйгэ биэриини Евгения Арианованы кытары көрөгүтүн умнумаҥ диэн эһигини көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. WhatsApp нүмергэ эһиги сонуннарга кэлэллэр. Ол курдук манна олус үчүгэйдик хаартыскалаабыттар. Онон минуттан көрүөххэйиҥ. Ол курдук Ньурба олохтооҕун, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун, үлэ бэтэрээнин Валентина Семеновна Гуляеваны бүгүҥҥү төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиирбит, уустук, сыралаах эппиэтинэстээх үлэҕэр саҥа үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, тус олоххор дьолу-соргуну баҕарабын. Бүлүү улуустатыгар бииргэ үөрэммит доҕотторум диэн наһаа үчүгдүк Бүлүү училищетыгар диэн бастыгына Бүлүү училищетыгар бииргэ үөрэммит доҕотторун диэн наһаа үчүгэй курдук үллэстэн ыыталлар инник бэйэҕит эмиэ онноргутун үллэстэн ыытаарыҥ. Ол курдук салгыы биһиэхэ эмиэ эҕэрдэ тиийэн кэлэр. Ол курдук үтүө хастарынан Саха мир олохтоохторун космонавтика күнүнэн эҕэрдэлиибин. Племянник уолаттарбын Семен Ивановыһы, Андрей Засимовыһы авиация күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэ тиэрдэбин. Чэгиэн чэбдик, доруобай буолуҥ, үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьоллоох, тапталлаах олоҕу баҕарабын. Туох баар бары кэрэни кыттара эдьиийгит Октябрина Семеновна Дьокуускайтан бүгүн хастарда эһиэхэ авиация күнүнэн эҕэрдэтин тиэрдэр. Үтүө хастарданан дииллэр, бу илдьиттэргэ түбэһэ отор кэмнэми тохтоон ааһыахпыт. Билигин биһиги күндү көрөөччүбүт. Кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Онтон билигин биһиги Бырастыгын билигин биһиги республика сүрүн соннорун билсэхпит. Ол курдук коллегам Оксана Устинова бу чааска сүрүн соннору кирбиһиэхэ сиһили билиһиннэриэҕэ. Эфиргэ хонуннары көрөҕүт, үтүһэ сырнан. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылынан Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын ыччат парламена Мин патриоппун диэн конкурсу тэрийэр. Онно бастыҥ хаартыска уонна бастыҥ өйтөн суруйуу диэн анал ааттарга күрэх барар. Сайаапкалары сүрбэ төрдүс чыһылаҕа диэри туталлар. Ким баҕалаах кыттыан сөп. Үрбэһиттис чыһыла кэнниттэн кыайыылаахтарга улахан приз, грамота бэлэмнээн уонна үчүгэй хаартыскалары, сочинениелары таламмыт сайтка уонна телеграм-каналларга таһааран бэлиэтээн таһаарыахтаахпыт. Бу тэрийээччилэргэ молодежный парламент, Ил Түмэн бэйэтэ уонна университеппыт көмөлөһөр. Муус устар ыччат фестивалын сэттэ уонтан тахса тэрийээччитин Дьокуускайга чиэстээтилэр. Түмсүүлээх үлэ ыытыллан фестиваль үрдүк таһымҥа ааспытын бэлиэтээтилэр. Маны Элга Уголь, Синергия корпорацията, Якутия авиахампания уонна Транснефть курдук бөдөҥ компаниялар эмиэ күүс-көмө буолбуттара. Саантахха быйылгы фестиваль 13 хайысханан ыытылынна, кыттааччылар ыҥырыылаах ыалдьыттары кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэн санаа атастастылар, барыта 17 тыһыынча кэриҥэ киһи сылдьыбыт. Тэрээһин үчүгэйдик ааста. Күн бүгүн ааҕарбытынан 17 тыһыынча киһи курдук кытынна. Бэйэлэрэ кэлэннэр улуустарга буолбут бу фестивалларга, онтон бэйэтигэр кэлэн бу буолар күнүгэр 5 тыһыынча курдук киһи буолла. Онон киэҥ хабааһыннаах тэрээһин ааста. Биһаныахпытын эһиилгитигэр эмиэ ыытыахха наада, маны тохтоппокко. Быйылгы фестиваль биһиэхэ туох буолла? Үксүн үөрэтэр, үөрэтии өттүнэн үөрэҕири ааспыт сылга биһиэхэ элбэх концерт буолбут буоллаҕына, билигин үксүн онно үөрэтии өттүтүгэр болҕомтобутун уурдубут. Бэрдьигэстээххэ баар Бэргэн тииргэ булдьунан ытыыга күрэхтэһии түмүктэннэ. Бу аны сайын Бороҕоҥҥо ыытыллар Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар сүүмэрдээһин. Алта көрүҥүнэн 18 комплект мэтээл оонньонно, сүрбэ тоҕус хамаандаттан 193 кыттааччы күрэхтэстэ. Ол иһигэр биир аан дойдутааҕы спорт маастара, 18 Россия маастара, 42 спорт маастарыгар кандидат уонна 72 разрядтаах спортсмен бар. Күрэхтэһии түмүгүнэн Дьокуускай алта, Сунтаар үс мэтээллэрэ иһитистэ, хоту улуустартан Томпо, Үөһээ Дьааҥы үчүгэй көрдөрүүнү иһитистилэр. Горнайдар сайыҥҥы оонньууга алта көрүҥҥэ алта путевканы ыллылар. Олимпиада дьиҥэ олимпийскай көрүҥэ диэн буолла дии. 10 метрэ, 5 метрэ, 25 метрэ барытыгар эппиэттиир. Ата дьиҥэр кинилэр итиннээр үчүгэйдик ытааччылар, ха? Онком ити айаннаан иин кэлбитэ Егор Маша оторутаата ити Москваттан кэлбитэ. Уонна ити манна хайда да хырдатыыта чахчыта хараҥа оҥос эбит, ха? Хаҥа тиир буолан онтукатын пока көннөрө иликтэр быһыла. Ол иһин ата ытарга ыарахан оҥос. Бүгүн космонавтика күнүгэр Дьокуускай телебашнятыгар киэһэ бырааһынньыктааҕы уот күлүмүрдүө. Бу туһунан РТРС пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Маны сэргэ бэлиэ күҥҥэ Воронеж, Нижний Новгород, Челябинскай, Тула, Екатеринбург, Саранскай, Саратов, Пермь уонна да атын куорат телебашнялара эмиэ уотунан сандаарыахтара. Отон Дьокуускайга олохтоох бириэмэнэн уоту киэһэ 9 чаастан 10 чааска диэри холбуохтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Коллегабар Оксана Устинова курдук иһитиннэриигэ махтанабын. Эмиэ өссө чаас аҥарынан биһи хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Онно республика бу чаастааҕы тиһэх сонуннарын хайаан даҕаны билсиэхпит. Онтон билигин биһиэхэ эфирбитигэр өрүү да буолар курдук оптуорунньук аайы тахсар урбаанньыттарга көмөлөөх, туһалаах урбаан диэн рубрикабыт тахсар. Библияны ырытыахпыт бизнеска реклама хайдах буолуохтааҕый? Бүтэһик 5 сыл бизнеска реклама биир сүрүн приложениеттан үлэлиир этэ. Ол приложение билигин Россияҕа бобуллан турар. Ол приложение охвата отучча бырыһын кыччаата, результат отучча бырыһын кыччаата. Таргетированная реклама буолан. Ону билигин элбэх урбаанньык токуйдуһу дьэ хайыбыный миэхэ урут онтон элбэх клиент кэлэр этэ. Билигин атын атын каналтан хайдах аҕалабын клиентураны диэн. Ол иһин токуйдуулар ВКонтактеттан аҕалабын дуу, Телеграмтан дуу, ТикТоктан дуу, радиоттан дуу, телевидениеттан дуу токуй баа киирэ дьаллар. Оны элбэх каналтан оҥоро сатыыллар неэффективно буолар. Тоҕо диэтэр, киһи элбэҕи оҥордоҕуна иһин биир хатаммат. Тоҕо диэтэр, аҥардастыы урут биир сүрүн каналга оҥорорго ыарахаттардаах этэ, биир сиргэ оҥордоххо иһин биир качество өттүтүөр. Ол иһин киһи талыахтаах биир сүрүн каналын, ол ону үчүгэйдик качественно үлүөхтээх. Ону биһи сүбэлиибит бастаан клиентураҕыт спецификатын өйдүүргэ, онтон иһи бизнескыт спецификатын өйдүөххэ наада. Клиентура өттүттэн борсодук эттэххэ, эһиги клиеҥҥит кимий диэн токуйдаан көрүҥ. Оҕолор дуу, студеннар дуу, орто саастаах дьон дуу, саастаах дьон дуу. Ону хим биир өйдөнөр, ол дьон ханна көрөрүй рекламаны. Туох ким эрэ көрүөҕэ радиоҕа, ким эрэ телевидениеҕа, ким эрэ көрүөҕэ тугунан баҕар ВКонтакте олорор буолуо, ким эрэ Телеграм олорор, именно ол клиент ханна интегрирынан киириэххэ наада. Иккиһинэн көрдөххө, эһиги бизнескит спецификата. Холобур, услуга буоллаҕына уонна ыарахан өйдөмөс услуга буоллаҕына, холобур, медицина өтүн буолун дии. Оннукка Телеграм бассар. Тоҕо диэтэр киһи Телеграмҥа били киһи сүбэтин истиэн баҕарар. Онтон ВКонтакте бассар киһи били хараҕынан сөбүлээн көрөр бизнес буоллаҕына. Холобур, товарный бизнес, маҕаһыын курдук буоллаҕына киһи били көрүөн наада. Ол иһин ити ВКонтакте даҕаны, Телеграм даҕаны үлэлииллэр, гынан баран эһиги спецификаҕыттан тутулуктаах. Билигин толкуйдаан көрүҥ, эһиги клиентураҕыт уонна бизнескыт хайда спецификалааҕый уонна эһиги бизнескытыгар ханнык реклама сүрүн буолуон сөбүй? Билигин олох түргэнник уларыйар, ол иһин реклама эмиэ түргэнник уларыйар. Ону ити хас биирдии рекламаҕа элбэх ньыма баар, оннукка интернеккэ көрүөххүтүн сөпкүт, элбэх обучение бар буолуохтаах, кинигэ ааххытын сөпкүт, онно элбэх ньыма бар буолуохтаах. Онно түргэнник үөрэнэҥҥит эффективнай реклама оҥорорго тукуйдан. Ити курдук хас вторник ахсын тахсар урбаан диэн рубрикабытын көтүппэккэ көрүҥ, эһиэхэ туһалаах сүбэлэри истиҥ. Саха национальнай көдөрөһүтүнэр компания сыллата тэрийэнитэр Весна на НВК Саха телевидениетэ Сандал саас диэн акцията урукку кэмнэргэ улуус кииннэринэн сылдьан ыытыллар эбит буоллаҕына, быйыл биһиги компаниябыт уһук сытар нэһилиэктэринэн сырыыга турунна. Ол курдук аан бастакы сиринэн биһиэхэ биллэн турар тымныытынан аарһаарга аатырбыт Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгэ буолбута, онтон бу күннэргэ биһиги устар бөлөхпүт Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгэр артылар. Саха телевидениетыгар «Сандал саас» бырайыак быйылгы уратытынан уһук сытар нэһилиэктэргэ сылдьыы. Куоластааһын түмүгүнэн бу бырайыак иккис нэһилиэгинэн Сунтаар улууһун Бүлүүчээнэ буолла. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрэ тыһыынчаттан тахса километр айаннаан биир күн устата ыраах сытар кыра нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын сырдатар сюжеттары, биэриилэри уһуллубут. Киэһэтин сынньалаҥ дьиэтигэр Олохтоохтор суруналыыстары кытта көрсөн, санаа атастаһан ирэ-хоро кэпсэттилэр, ону тэҥэ саха эстрадатын солуһун Айса кэнсиэрин астына-дуоһуйа көрдүлэр. Быйылгы дьылга биһиги генеральный директорбыт Олег Ильич Марков бу көҕүлээһининэн кыра ытар, ыраах ытар кыра нэһилиэктэргэ сылдьыахха, онно баар дьоммутун, көрөөччүлэрбитин кытта көрсүөххэ диэн санаанан салайтараммыт бу ыраах тыһыынчаттан тахса километры ааһыммыт Сунтаар улууһун Бүлүүчээһинигэр кэлэн турабыт сөп. Куоластааһын бөҕө буолла. Бу акциябыт аҥардас бэйэбит компаниябыт акцията буолбатах. Манна быраастар кэлэн күүскэ үлэлэһэллэр. Манна дьигинэн быраастар доруобуйаны көрүүгэ эмиэ бу нэһилиэнньэни көрсөһөн кинилэргэ сүбэ-ама биэрэр булахтара дии. Сунтаартан төрүттээх саха киэҥ туттар суруналыыһа, поэта Наталья Михалева-Сайа сахалыы куттаах кытыы сытар нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ Бүлүүчээн сирэ-дойдута тупсубутуттан, Туругура сайда турарыттан сүргэтэ көтөҕүллүбүтүн туһунан үөрэ долгуйа үллэстэр. Ньир-бааччы олорор саха бэйэтин кутун-сүрүн тутан олорор маннык кытыы сирдэр күүстээх буоллахтарынан, биллэн турар биһи сахабыт сирэ күүстээх буолуо. Онно та бу маннык биһиги тиийэн кэлэммит көрдөрөрбүт олус туһалаах эбит диэн быһырыга өссө мин өссө төгүл итэҕэйдим. Олохтоохтор үөрүүлэрин көтүүлэрин сэргээн, хас биирдии ол биэриилэрбитин ырытан, ити этэллэрин тыыналларын онтон үөрүүнэн иһиттим. Онтон инники үлэбитигэр барытыгар кынат буолар буоллаа дии. Бу бырайыак чэрчитинэн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрин кытта анал идэлээх быраастар барсан, нэһилиэнньэ доруобуйатын көрдүлэр, туһааннаах сүбэлэри биэрдилэр. Олохтоохтор буор босхо быраастар сымнаҕас илиилэригэр көрдөрүнэн, тустаах сүбэлэри ылан астыннылар. Отучча киһи киирэ сырытта мин кабинеппар. Отучча киһини кытары кэпсэтэн-ипсэтэн оттон хин туһалаахтык атаардым быһалаа бириэмэни. Олохтоохтору көрдүм, иһиттим, тиистерин бэрэбиэккэлээтим диэбиккэ дылы. Консультациялаатым, онно сүбэлэри биэрдим, ону таһынан оттон удаление. Бүлүү өрүс үрдүгэр турар баара-суоҕа 500-тэн эрэ тахса киһилээх кыра нэһилиэк бэр сэргэхтик, түмсүүлээхтик олорорун хайгыы көрдүбүт. Кэрэ айылҕалаах, сахалыы тыыннаах Бүлүүчээн нэһилиэгин олохтоохторо ыалдьыттары олус истиҥник көрүстүлэр. Биһиэхэ Бүлүүчээҥҥэ НБК-лар кэлэннэр наһаа сэргэхситтилэр, биһи олохпутун-дьаһахпытын көрдүлэр, иһиттилэр, биһи кинилэргэ төһө туохпут хайдах баарынан кэпсээтибит, ипсээтибит, быраастаах кэлбиттэр. Ол олус ону сэргээтибит, ол доруобуйабытын да көрдөрдүбүт уонна бэйэбит оттон сэргэхсэйдибит. Биир кыайан хотон диэбиккэ дылы эһэгэллигит наһаа үчүгэй. Көстөрүн көрүстүлэр, Оотох ырыаһыт диэтэххэ наһаа үчүгэй ыллаата. Дьиҥнээх үчүгэй проект эбит диэммин. Уонна да бу биһи маннык түгэн көстүбэтэх эбитэ буоллар, тосхойботох эбитэ буоллар, оттон эмиэ этэргэ диэри олорбуппут курдук олоруо этибит. Онон наһаа сэргэхсийдибит. Кэлбиккитигэр улахан махтал. Уонна эһигиттэн эмиэ элбэх хаҥаны биллибит, иһиттибит. Онон олох үчүгэй эрэ диэн сыаналыыбыт. Үөрдүм уонна. Уфалаары көрбүттэригэр улаханнык махтал. 92 паспорт бардым. Кырдьаҕас диэн бу подарок улахан махтал. Уонна барыларыгар барытыгар доруобуйа уонна уһун үйэ баҕарабын. Ити ай сарыатыттан даҕаны бу сайын көрөбүтүттэн даҕаны видеолунан бөҕө буоллаҕа дии. Уонна хас билети биэрэни тааччыларбытын кытта чугас баай кэпсэтэн, вопростарбыты эппиэтиламмытыгын астынныбыт. Махтал барыгытыгар нүкүө баай хоргулаахтын сылдьыҥ, айаннаа махталларын. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа аныгыскы сырыыга куоластааһын түмүгүнэн Томпо улууһун Кириэс Халдьаайы нэһилиэгэр, салгыы Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгэр айаҥҥа турунаары сылдьар. Нэһилиэктэр олохторун-дьаһахтарын, дьонун-сэргэтин туһунан сырдатар сюжеттары, биэриилэри устуохтара, ону сэргэ анал идэлээх быраастар олохтоохтор доруобуйаларын көрүөхтэрэ, сүбэлэри биэриэхтэрэ. Сардаана Худайгизова, Александр Ярков, Арсен Степанов, Саҥа күн, Сунтаар, Дьокуускай. Ити курдук бэрт сэргэх сырыы туһунан биһиги көрөн аһардыбыт. Оттон биһиги хампаанньабыт айар бөлөҕө күн бүгүн Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгэр бүгүн күнүс дьэ айанныыр. Онон бүгүн киэһэ Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгин олохтоохторун кытары үтүө мааны көрсүһүү буолуоҕа. Онон эрэнэрбиппит курдук медицина үлэһиттэрэ эһиги нэһилиэккит олохтоохторун көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Ол кэнниттэн салгыы биһиги айар бөлөхпүт Томпо улууһун Кириэс Халдьаайы нэһилиэгэр эмиэ айаннаан тиийиэҕэ. Бэйэтэ истиҥ көстүһүүлээх, кэпсэтиилээх, биллэн турар биһиги компания бэлэмнээн таһаары биэрэлэригэр устуулар уонна оттон биллэн турар биһиги бөлөхпүтүн кытары медицина үлэһиттэрэ эмиэ хайаан даҕаны тиийиэхтэрэ. Инник бэс сэргэх көстүһүүлэри Веснана НВК Сандал саас диэн акциябыт биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар биһиги күндү көрөөччүбүтэр эһиэхэ анаан бэлэхтиир. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ биһиэхэ эһиги сонуҥҥу кэлэр, онно эмиэ тохтоон аһыаххайын наһаа хаартыскалардаах. Ол курдук Бүлүү улууһун Сэбиэскэй Союз геройа Алексей Афанасьевич Миронов аатынан Мастаах орто оскуолатыгар Сэбиэскэй Союз геройа Николай Савич Степанов аатынан эко-кабинет арылынна. Бу тэрээһин Николай Савич 100 сааһын туоларын чэрчитинэн ыытылынна диэн биһиги көрөөччүбүт бу курдук үтүө хонунун үллэстэн биһиэхэ ыытар. Көрүҥүтү хайдахтаах үрдүк үчүгэй хоһуй маннаттан Мин хаҕана маннык кабинеттар аһыллаллара эбитэ өссө үчүгдүк үөрэним эбитэ буолуо. Онон түмэһинэхпэр билигин отто оскуола үөрэнээччилэригэр бу курдук үүнэргэ хайдарга, кинилэр үөрэххэ интэриэстэрэ өссө күүһүрэригэр бу маннык кабинеттар олус туһалаах буолаллар. Оттон дьэ оскуоланы бүтэрэ сылдьар оҕолор болҕойуҥ. Эһиги билигин ханнык үөрэҕи талабыт, ханна барабыт диэн долгуйа мунаахсыйа сылдьар буоллаххытына, эһиэхэ анаан Аллараа Бэстээхтээҕи транспортнай техникум туһунан сиһилии билиһиннэрэбит. Роман Иванович Брызгалов аатынан транспорт техникумугар орто анал үөрэххэ өрөспүүбүлүкэ улуустарыттан кэлэн араас идэҕэ уһуйаллаллар. Тимир суол Саха сиригэр сылтан сыл сайда турар, онон саҥа хайысхалар арылла тураллар. Үөрэниэн баҕалаах оҕо ахсаана элбиир, тимир суолу оҥорууга сыллата 25 оҕо үөрэнэр. Бу хайысхаҕа үксэ уолаттар, тимир суолу тутууга эт-хаан өттүнэн күүстээх, дьаныардаах оҕолор үөрэнэллэр. Биһиэхэ буоллаҕына после девятого класса киирэллэр уонна 11 класс кэнниттэн киирэллэр. 11 класс кэнниттэн киирбит оҕолор үс сыл үөрэнэллэр, тохсус класс кэнниттэн киирбит оҕолор 4 сыл үөрэнэллэр. Техникумҥа быйыл 105 бюджетнай миэстэ былааннанар уонна 30 коммерческай, биир миэстэҕэ 2-3 оҕо конкурс ааһан киирэр. Оттон бу идэни тоҕо талбытым диэтэххэ, маны Сэттис класска истибитим. Оскуола үөрэнэ сылдьаммын, здесь учууталым баар Сотникова Саргылана Анатольевна диэн классный руководитель. Ол кини советтаабыта. Бу наһаа үөрэх, манна оҕолор киирэн үөрэнэллэр, билии ылаллар, оҕолору билсэллэр, инне пай активист, инне пай волонтер им буоллар. Онон тиһэйгээбитим, онтон манна тохсус туохсус класска манна кэлэ сылдьыбыт. Аха, экскурсияҕа. Ол онно кэлэммин уже конкретно сыл туруоруммутум мээвэр. Бу үөрэххэ киирэбин, бу идеяҕа киирэбин диэн. Онон туох да ыарахан оһох киһи маннык бэйэтэ баҕардаҕына таах кыайар үөрэх. Оҕолорго туох диэххэ киирэн үөрэнэ, туттарсын. Онно билиитэ ылын. Оннуттан оҕолору кытта имбилсэн хайа Шөй баайы, Сусинскай олох диэн шөй баайы диэн биллим. Үөһээ Бүлүүттэн сылдьар Юлиан Алексеев тохсус кылаас кэнниттэн сварщик идэтигэр үөрэнэр. Идэтин үлэҕэ эрэ буолбакка, күннээҕи олоххо туһалааҕынан ааҕар. Номнуо быйыл сайын бүтэрэр уонна армия кэккэтигэр ытык иэһитин өлүү барар баҕа санаалаах. Үөрэтэллэр үчүгэй. Бастакы курска дьон предмет балпыт, онтон иккис курска уже хаҕалаабыт, онтон мастерство киирэн. Бу мангал оҥоро сылдьабыт, баллонтан. На заказ барыттаах. Бастакы дохук буолар оҥорубут. Ол иннинэ эмиэ атыттар эмиэ атын заказтар үлэлээн оҥортолообуппут. Оскуоланы бүтэрээр сылдьар оҕолор баһаалыста биир техникумтар кэлин, туттарсын, вопростарда биэрин, баһаалыста биһиэхэ үөрэххэ киирэргитигэр ыҥырабыт. Үөрэххэ киирэргэ экзамен уонна ЕГЭ түмүгүн көрбөттөр тохсус уонна 11 кылаас кэннэ туттарсыахха сөп. Аттестат орто баалынан уонна оҕо оскуолаҕа ситиһиилэрин көрөллөр. Приемнай хамыыһыйа бэс ыйын хүрбэһис күнүттэн атырдьах ыйын 30 күнүгэр диэри үлэлиир. Техникуму бүтэрбит оҕолор үлэ миэстэтин улахан тэрилтэлэргэ тута булалларын мэктиэлииллэр. Дьулус Иванов, Евгений Альянов, Александр Жуков, Моника Попова, Саҥа күн, Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ курдук транспортнай техникумҥа эһиги барыҥҥыт тиийиҥҥит эмиэ үөрэниэххитин, саҥа билиини ылыаххытын сөп. Биллэрин курдук бүгүн муус устар 12 күнэ космонавтика күнэ, маныаха оттон космонавтиканы кытары хахаһыр эмиэ быһаччы сибээстээх, олортон биирдэстэринэн Ефрем Ильич Апросимов буолар. Кини кимий? Үгүстэр баҕар билбэт буолуохтааххыт, ол туһунан бүгүн хасыда биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Уус Майа улууһугар үөрэх салалтатын салайааччыта Полина Егоровна Петрова. Полина Егоровна үтүө хасарынан. Үтүө хасарынан. Космонавтика күнүнэн эҕэрдэ. Эһигитин эмиэ. Оттон эйигин эҕэрдэлиибин тоҕо диэтэххэ эһиги биир дойдулааххыт буоллаҕач. Дьэр оттон бу биир дойдулааххыт Ефрем Ильич бу аатын үйэтитэргэ туох үлэ барар уонна туох сана кини тоҕо космонавтиканы сыһыаннаах буолан хаалан дьокурааччы баһарык. Бу 2022 сыл опциянан Уус Майа улууһун төрүттэспит уонна кини сайдыытыгар улахан сүҥкүн кылааты киллэрбит Ефрем Ильич Апросимов, Андрей Илларионович Егоров-Чокуур, Анастасия Никифоровна Степанова сүүс саастарын туолаллар. Манна Уус Майа улууһугар улахан тэрээһиннэр буолаллар. Онтон хайтах үйэтитии буолар диир буоллахха 2005 сыллаахха Уус Майа улууһун депутаттарын баһарыытынан Ефрем Ильич үөрэммит, үлэлээбит күбүн орто агрошколатыгар Ефрем Ильич аата иҥэриллибитэ. Оттон дьэ, кини бэйэтэ хантан төрүттээх? Ефрем Ильич сүрдээх интэриэһинэй дьылҕалаах киһи. Мин саныахпар, холобур, мин наар кини человек уникум диибин. Кини ровно 100 сыл анараа өттүтүгэр Уус Майа улууһун Күп нэһилиэгин Тумул учаастагын Таас Быһыт диэн сиргэ эбэҥки булчут ыалыгар 16 16 оҕонон төрүүр. Отон дьэ быйыл хобор хин бир таатын үтэргэ тон хыллата тон үгүс тэрээһиннэр тылар маныхаттан быйыл дьэ туох тэрээһиннэр? Быйыл биһиги кини төрөөбүт күнүгэр 924 күнүгэр биир кэлим уруок ыттыбыт космос куйаарын баһылаабыт киһи диэн. Бу манна биһиги холобурун тэрийээччилэр улахан бурдук улуус иһинэн буолуо диэн ааппыт. Манна биһиги үөрүүбүтүгэр Саха сирин элбэх оскуолата кытынна, онлайн ыыппыппыт. Ол, ол курдук Красноярск үлэлээбит куората, Дьокуускай уонна Москва куораттан киирэннэр, кыттыһаннар сүрдээх интэриэһинэй уруок буолла. Маны таһынан буоллаҕына бу биһиги тохсунньуга биллэрбиппит, ол онтукайбытын бу күн бэҕэһээ түмүк таҕыста, элбэх тэрээһин барда. Бу манна эмиэ Саха сирин элбэх оскуолата кытынна. Хотя биһиги эмиэ урдук улуус иһинэн буолар була диэн ааппыт. Ол көн баран интернет симтимтэн, сайттан көрөннөр элбэх оҕо кытынна. Онда биһиги тэрээччилэр бэйэбит даҕаны үөрдүбүт уонна астынныбыт. Манна ол курдук научно-практическая конференция. Самое интересное диэн бу авторский хоһоон оҕолор кырдыларгар. Видеоролик уонна моделирование творчества диэн оҥордубут. Бу манна даҕатан этиэхпин баҕарабын, үрдээх үчүгэйдик оҕолор толкуйдуур эбиттэр. Уонна бу тэрээһиннэри барытын үбүлээн, салайан ыыттылар кинилэр Ефрем Ильич аймах чугас дьонноро. Онтон Уус Майа улууһун үөрэҕин управлениета специальный приһи биһиги саамай эдэр кыттааччы диэни олохтообуппут. Дьэ бу эдэр кыттааччыбытынан бүгүн даже мин бу түмүк тахха илигинэ этиэхпин баҕарабын, кини буоллаҕына Уус Алдан улууһун Хоноҕор оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ Шарапов Володяҕа барар. Ээ, наһаа үчүгэй дьиттэн Уус Алдан бэл диэтэр Уус Алдантан тиийэ кыттыын ылбыттар. Уус Алдаа элбэх улуус кытынна. Полина Егоровна, бу Ефрем Ильич аатын үтүтэргэ түтэ үгүс тэрээһиннэр улус үчүгэйдик ыытыллаллар эбит. Оттон ити бэйэҥ этэн аһардын дии, кини бу космоһа баһылаабыт киһи. Хайдах ханан кэлэн кини баһылаата? Сөп, итиннэ буоллаҕына, тугуй де бу Ефрем Ильич күп оскуолатын бүтэрэр. Уонна туйгун үөрэнээччи буолан кини 15 сааһыгар, 15 сааһыгар учуутал уонна бу оскуола салайааччыта буолар. Онтон 1943 сыллаахха от сэриигэ ыҥырыллар. Бу 1943 сылга кини от сэриигэ сылдьар. Уонна биир да эчэйиити суох дойдутугар төннөн кэлэр. Төннөн кэлэн кини пединституту бүтэрэр, физико-математическай факультеты уонна математика учууталынан үлэлиир. Онтон дьэ бу дьылҕа хаана буолу, онтон бэйэтин баҕа санаата ис иһиттэн, инньэ гынан кини Таганрогскай радиотехническай институту бүтэрэр. Уонна дьэ бу 38 сааһыгар бу институту бүтэрэн баран кини Красноярск 26 сабыылаах куоракка бастаан инженеринэн, онтон улахан салайааччынан 22 сыл тухары үлэлиир. Оту билин дьэ жанрыгын бар булуктахтар. Да, кинилэр оҕото биир оҕолоох биир оҕолоох, ол оҕото сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Дьэ быйыл кини Ефрем Ильич 100 сааһыгар биһиги кини бу сиэннэрин, хос сиэннэрин Уус Майа сиригэр күүтэбит. Онно эмиэ туспа тэрээһиннэри бэлэмнээн олоробут. Ити ханнык кэмҥэ буолар? Ити сайын ыһыах кэнэ. Саҕана биһи кинилэри ыҥырдыбыт. Именно бу сахаларын сирин кинилэр билигин Новосибирскай куоракка олороллор, кэлэннэр көрөн, истэн, билсэн баралларын курдук. Наһаа үчүгэй Мэһэнэх барытын ханнык баҕарар атын куоракка бэйэтин бу төрүттээх иһигэр кэлэллэрэ, ыалдьыттыылара уонна ордук ыһыах кэмигэр кэлэллэрэ түмэһэнэх дьалус таһарлаахтык аһарбыттан. Эйэхэ туттан билин тон бу арыы бу тема бүттэн тэһин бардахха тон дьэ үөрэх халаатыга билин тон оҕолор үөрэхтэрин хаачыстыбата хайдаҕай улууска? Үөрэх хаачыстыбата куһаҕана суох. Холобурун Уус Майа улууһун үөрэх өттүттэн этэр буоллахха, биһиги элбэх предметкэ холобурун биир кэлим экзамены үчүгэй көрдөрүүлээх баран иһэбит. Оннуттан уопсайынан даҕаны качество, үөрэх качествота 5 бырыһыаны биһиги бүгүн биэрэн олоробут. Отун бу маны ситиһэргэ, конечно, элбэх үлэ барар. Туспа программа, семинардар, курстар, ол барыта биһиэхэ Усмайаҕа буола турар. Да, үчүгэй. Полина Егоровна, бүгүн хас да биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар эһиэхэ сүрэхпиттэн махтанабын. Бу кутугуттан биир дойдулаах Ефрем Ильич Апросимов аатын өссө даҕаны аар-саарга аатырда. Оттон чахчы даҕаны оттон Мен хобурт бу олох чехнетте холой бүгүнү бу космонавтиканы тэбэстээх, оло ыкса хэбэстээх, оны толору олох бас билэ хеджибит киһи диэн хахырыгар араа хуга болу жаһаны хеджибит ма олох бу бар Ол курдук. Оны мен холорун бурдук анааран хыджан эремин анааран санаан көрдөхпүнэ кини холорун бу космофизика кини сабылаах корок колелир. Сүлбек керсил. Бу атын холорун тыы хаайыстыбатырдуу либо үөрэх салаатыгар кини хаалбыта боллар быдан элбэх ситиһилээх туох булун. Отун дьон сэргэ билер. Билер киһитэ буолуо этэ. Сабылаах корокколоро булан чахчы кини аата бүгүн улаханнык биллибэт. Ону биһи сырдатаатыбыт. Дьоттон оттон дьири курдук билимантан инне дьэ билер буолуохтара Ефрем Ильич Апросимов диэн биһиги биир космонавтикаҕа толору үлэлээбит киһиден кэлэн ачтаабыккар махтанабын эйиэхэ ситиһиилээх күнү. Күндү көрөөччү билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсөхпүт биһигинниин бииргэ буолун. Уһуктуҥ, сэргэхсийин, Сахам сирин дьоно, эһиги Саха телевидениетигэр хассыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн муус устар 12 күнэ дойдубутугар авиация уонна космонавтика күнэ. Бастакы космоска көппүт ким буоларый? Юрий Алексеевич Гагарин. Гагарин. Юрий Гагарин. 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 Кини ханнык күҥҥэ көппүтэ? 12 апреля. Аха. Хас сыллаахха? 6-14. 12 апрель. Аха. Хас сыллаахха? 6-11, да. Апрель 12-го, да? Хас сыллаахха? 6-11, да? 12 апреля. Аха. Хас сыллаахха? 62. Мус 12 күнүгэр тыһынча 961 жылы. 12 апреля, 11 апреля. Мус устар 12 теде. Аха. Сыла? 6-11 жылар. Бәтиме. 12 Аха. апрель. Хас сыллаахха? Алтон. Алтон әттеді. Уннаны. Ханы космическая хараабылынан көппүтэ? Союз один была. Восток один. Не знаю. Да, нет, извините, мы не знаем. Союз один, да. Спутник, да. Баханнык это. Салют была это. Союз ту. А Восток один. Ага. Союз тенді да. Эх, ох. У, знаем, что это. Союз. Союз это, да. Били ыт көппүтэ ким спутник им батах бэппинэбит. Ити курдук биһиги дьоммут сэргэбит космонавтика күнүн төһө билэлэрин биһиги корреспондент Виктория Попова тургутан көрдө. Чахчы төттөн үгүстэри хим бары билэллэр. Муус 12 күнүгэр 1961 жыллаахха Юрий Алексеевич Гагарин космоска көппүт аан бастакы киһинэн буолар. Биһиги ханаабытыгар үгүс элбэх интэриэһини билэлэр кэллиэгэлэр бэлэмнээн таһаараллар. Ол курдук бүгүн киэһэ 9 чааска сэһэн сирэбиирни көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Ол курдук Ол былыргы тиэргэллэртэн бу холобура бу туохта. Нэн билэр кыахтаахпыт гендернай археологияны чинчийэр, саха таҥаһын, симэҕин түөрэ хасыһан үөрэтэр этнограф, археолог Александра Прокопьева бүгүн сэһэн сирэбиэйигэ ыалдьыттыыр. Бу маннык курда размердаах буолар дии, манна дьабакаа кэтэбит. Аха. Онтон былыргылар маннык улахан буолаллар. 120 сантиметрга тиийэ улахан буолар. Тоҕо диэтэргин кинилэр бэргэһэлэрэ атын. Дьабака бэргэһэ инник үөһэ чопчуурдаах бэргэһэ 16 үйэ бүтүүтүн диэки бар буолар. Онтон ол иннинэ бэргэһэ маннык түгүрүк ити бобуонньук иин диэн ааттаах бэргэһэ бар дии. Онну курдук муостаах бэргэһэ, муостаах нуоҕайдаах бэргэһэ диэн бар. Онно бу мантайдарын бу туһахтын оройдоругар кэтэллэр. Оны утары көрө сылдьар буолбатах, тиһи оройугарын үөһэ. Чинчийээччилэр, этнографтар, кергели үөрэтээччилэр бу маны күнү кытта хивэстээх буолуон сөп дии саныыллар. Дьэ тугу бүгүн киэһэ 9 чааска сэһэн сирэбиирини Сардаана Плотникованы кытары хайаан даҕаны көрөөрүҥ, онтон хатылааһынын сарсын сэрэдэҕэ киэһэ 5 чаастан көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Оттон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый билигин биһиги сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 3 градус тымныы, илин эҥэр 2, соҕуруу 5, Бүлүү хүнүнэн 4, Өлүөнэ ылынтардытынан 11, арҕаа улуустарга 2, Халыман дигир улуустарыгар 12, Дьааҥыга 9, хотугуларга 17 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билигин 5 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс да куораппытыгар хотугу илинтэн секундаҕа 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 2 градуска тиийэ ылыаҕа. Онтон билигин бу кэмҥэ биһиги өрөспүүбүлүкэ бу чаастаҕа тиһэх сонуннарын билсэр кэммит тиийэн кэллэ, тылы коллегабар Оксана Устиноваҕа биэрэбин. Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыытын көрөҕүт, студия Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Потребительскай кредити ыларга Сбербаан бырыһыанын намтатта. Онон саамай кычаабыта 19 сылай 9 дэһээтэй бырыһыан буолуоҕа. Манда таһынан деньги до зарплаты диэн өҥө сыанатын чэпчэттэ итиннэ физическэй сирэй солкуобайынан уурунар харчытын кээмэйин 16 бырыһыаҥҥа диэри аҕыйатта. Судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө массыынаны атыылыахха, атыылаһыахха сөп буолуоҕа. Сөбүлэһии маннык түһэрсэр кыаҕы дойду бырабыыталыстыбата биэрдэ, оттон портал нөҥүө докумуоннастахха массыына хаһаайынын туһунан иһитиннэрии ГИБДД тиһигэр тута киириэҕэ. Манна олоҕуран транспорт урукку хаһаайыныгар массыынаны атыласпыт киһи суол быраабылатын кэспитин туһунан иһитиннэрии кэлиэ суоҕа, оттон транспорт саҥа хаһаайына бу иннинээҕи суоппарга анаммыт ыстыраабы төлөөбөт буолуоҕа. Мир 19 диэн ааттаммыт ковиды утары препараты үлэлэтэргэ дойду бырабыыталыстыбата 400 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайы тыырыаҕа. Тустаах дьаһалга премьер-министр Михаил Мишустин илии баттаата. Хаччы эми-тому оҥорон таһаарар иммунология института судаарыстыбаннай научнай кииҥҥэ бэриллиэҕэ. Үбүлээһини туһанан киин оборудованиетын саҥардыа, эбии атыылаһыа. Кимтэн кииннээҕи, туохтан тууралааҕы үөрэтиигэ кэлим электроннай төрүччүнү оҥоруу суолталаах. Манна Саха сирин норуотун төрдө-ууһа барыта түмүллүөхтээх. Үлэ 9 сыллааҕыта саҕаланан, билигин 105 тыһыынча киһи удьуора утума мунньулунна, электроннай төрүччүнү Генеалогия институтун общественнай тэрилтэтин уонна библиотека үлэһиттэрэ сүрүннүүллэр. Кинилэргэ дьон төрдүн-ууһун чинчийэн аҕалар уонна кэлим тиһиккэ киллэттэрэр. Электроннай төрүччүгэ Түҥ былыргыттан саҕалаан аҕа уустарын оҥкула оҥоһуллар сыллата эбиллэн саҥардыллан иһэр. Ол төрөөбүт дойду историятын үөрэтиигэ уонна ийэ сиргэ бэриниилээх буолууга улахан суолталаах. Бастакы кылааска киириэҕиттэн киниэхэ бу төрүччү үөрэҕин киллэрии, төрүччү азбукатын үөрэтии бу мин кимминий диэн, бу мин дьиэ кэргэниним, мин ийэм, аҕам, мин бэйэм дьиэ кэргэн туох суолталаахпыный диэн. Холобура, уол оҕо буоллаҕына мин ким буолалаатыктаахпыный диэн. Онтон дьиэ кэргэҥҥиттэн биллэн турар бу бэйэн төрөөбүт дойдугун, аҕа дойдугун көмүскээн биһигиитэн таһаарыахтаахпыт. Амаҕа Лига будущего бырайыак иитинэн ыччакка аналлаах креатив сессия ыытылынна. Улуус араас эйгэтиттэн эдэр дьон түмсэн, төрөөбүт дойдулара сайдарын туһугар санааларын эттилэр, саҥаны өтө көрөр идеяларын олоххо хайдах быһыылаахтык киллэриэххэ сөбүн быһаарыстылар. Тэрээһин туризм, экология, тыа хаһаайыстыбата уонна социальнай эйгэ хайысхаларга үлэлээтэ. Бу манна мустубут дьон бары бэйэбит бу төрөөбүт дойдубут, Аммабыт сайдарын туһугар, олох тупсарын туһугар саҥаны өтө көрүү идеяларын киллэриэхтээхтэр. Биһи улууспутугар оттон бастаан туран туризм эйгэтигэр, тыа хаһаайыстыбатыгар идеялары күүтэбит. Бу тэрээһин буоллаҕына оттон Росмолодежь ыытар, саҥа саҕаланан эрэр. Бу Саха сиригэр буоллаҕына бастатан бастатан туран Өймөкөөҥҥө буолбута. Оттон бу иккиһинэн биһиги Аммалар ыытан эрэбит. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Коллега Оксана Устиноваҕа иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Ити курдук республикабыт сүрүн сонуннарын хас чаас аҥарын ахсын биһиги хастадаҥы биэрбитигэр билиһиннэрэр. Оннуттан чаас ахсын кэриэтэ эһиги саха телевидениетигэр хайаан даҕаны билсиэххит, көрүөххүт. Онтон эһиги эбии ааҕыаххытын баҕара буоллаххытына, биллэн турар биһиги социальнай ситимнэрбитигэр туттарыҥ. Маныаха билигин бу экраммыт бу үөһээ өттүгэр эһиэхэ сигэлэр көстөллөр. Бу манан эһиги ВКонтакте социальнай ситимҥэ уонна Телеграм-ханаалга киирэҥҥит биһиги компаниябыт аккаунугар сурутуҥ, оччотугар эһиги сөбүлүүр биэриилэргит уонна биһиги компания бэлэмнээн таһаарсаллара бысталаһуох баар буолуохтара. Биһиэхэ сырдааҥы биэрбитигэр банна WhatsApp нөҥүө эҕэрдэлэр кэлэлэр ол курдук күндү тапталаах балтыбытын Луизаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буол, эҕэрдэни кытары Петровтар диэн бүгүн астыда. Эдьиттэрин тиэрдэллэр, дорооболорун космонавтика күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Оруобуна 61 сыл буолла. Муус устар 12 күнүгэр 61 сыллаахха 61-61 диэн Хуруйбут биһи көрөөччүбүт үтүө хассаданнан бүгүн кыыһым Маша төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин бары кэрэни, дьолу, доруобуйаны баҕарабыт. Ийэтэ, аҕата бииргэ төрөөбүттэрэ, кэргэнэ, оҕолоро диэн Уус Алдан Сыырдаахтан Бэрт Ууһун нэһилиэгиттэн итии истиҥ эҕэрдэлэрин бу курдук кыыстарыгар ыыталлар. Олус үчүгэй, төрөөбүт күннээх киһиэхэ оттон хаамай үчүгэй ити буоллаҕа эҕэрдэ буоллаач. Күндү эдьиийбит балтыбыт Александра Васильевна ытык-мааны дойдубут сааскы сандаарар аламай күнүгэр өрөгөйдөөх бүлүүгүн бэлиэтииргинэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ийэ сиртэн тирэхтэнэн, куттуун-сүрдүүн бөҕөргөөн, сырдыгынан сыдьаайан, үөрүү-көтүү аргыстанан, бигэ туруктаах олох түстэннин. Үөһэ айыылар аҕыс өттүгүттэн арчылыы, тоҕус өттүгүттэн көмүскүү сырыттыннар диэн бүгүн хастарда наһаа бүгүтүгэ хадда кэлэн кэлбит Амматтан балтын Лия Васильевна дьиэ кэргэнэ, эдьиийдэриҥ, убайдарыҥ, балтыларыҥ, бырааттарын Дьокуускайтан уонна Сунтаартан бу курдук бэйэлэрин тиис тыллардаах эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бу кэмҥэ саҥа холбоспут көрөөччүлэр миэхэ сүтүгэл үтүө сырданнан, уһуктаан, сэргэхсийэн биһигинниин бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабын уонна дьэ сарсыарда туран бараммыт биллэн турар сөптөөх хамсаныыларын оҥороммут эппитин симмитин чэбдигирдиэххэ. Илибит иннигэр илиибит сутуруктуу, көнө илиибитинэн иннин диэки эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Кэннигэр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Атахпытын холбуубут, илиибитин тобукпутугар тутабыт уонна тобукпутун уҥа-хаҥас түөртүүтэ эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, төттөрү түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бу тобукка олох туһалаах эрчиллии. Салгыы атахпыт санныбыт туһаайытынан илиибит өттүкпүтүгэр иннин диэки наклон уонна кэннин диэки. Куруутун төбөбүт көнө буолар. Биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт. Илиибит көнө санныбыт туһаайытынан уонна көнө атахпытынан уҥа хаҥас илиибитин атахпытынан тэбэбит таарыйабыт. Биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт. Маны уларытан илиигин иннигэр тутаҕын уонна көнө атаххынан таарыйабыт. Биир, икки, үс, төрт, биир, икки, үс, төрт. Илиибит өттүкпүтүгэр уонна атахпыт төбөтүн буутун имитэммит круговой движениенан уҥа-хаҥас эргитэбит. Хаҥас атахпытын эмиэ. Салгыы приседание управления сөптөөхтүк оҥоһуллуута илиибит кэннигэр көнө, олорор, bir, олорор балаһыанньабар илиим иннигэр көнө хаалла, турдахпына илиим кэннигэр барар. Приседанияны ким төһөтө кыахтааҕынан бэйэн ис туруккуттан көрөҥҥүн оҥорорун наадалаах. Ойоҕоско түһэбин атахпынан уонна атаҕым быччындарын ууннарыахпын наада. Иккиһинэн, хаҥас атахпар түһэбин уонна бу упражнениены хардары таары курдук киһи атаҕын быччындарын ууннарарга туһалаах упражнение. Сарсыардаттан субу курдук судургу хамсаныылары оҥордохпутуна биһиги күн устата чэгиэн-чэбдик уонна эрчимнээхтик сылдьыахпыт. Онон күндү Сахам сирин олохтоохторо сибиэһэй салгыҥҥа элбэхтэ сылдьыҥ, хамсаныҥ, доруобай буолуҥ! Чахчы даҕаны доруобай буолуҥ, онтон биһиэхэ WhatsApp нүмергэ эһиги сонуннаргыт эмиэ кэлэллэр, хаартыскаларын наһаа көрүөххэ. Бу хаалбыт кэмҥэ ол курдук халлаан ылыйга ылыйда кыстыкка бэлэмнэнии саҕаланна диэн биһиги көрөөччүбүт бу курдук хаартыскатын үллэстэн ыытар. Наһаа үчүгэй бу маннык дьэ оттуу мастыы диэбиккэ дьэ мастаан ырааппыттар. Оттон бары даҕаны бу бүтэһик хаартыскаҕа көрөн билбит буолуохтааххыт. Бу Россия спордун үтүөлээх маастара Василий Стрекаловскай турар. Оттон бу аата кинилэр билигин дьэ кыһыны олус үчүгэйдик атаараллар, дьэ хаартыскалыы сылдьаллар. Билигин рекламаҕа тохтобул. Өсөлгө түһасырданнан, эһиги саха телевидениетигэр хассыар да эрдэттэн үлэтин саҕалыыр саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Күн устата биһиги ханаалбытын кытары бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччү барыгытын ыҥырабын. Аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ эһиги эдьиттэргэ кэлэллэр, ону тохтоон аһыахха дорооболорун күндү дьүөгэбин Зоя Петровнаны төрөөбүт күҥүнэн титиэксинник эҕэрдэлиибин, бары үчүгэйи, сырдыгы, кэрэни баҕарабын. Барыта этэҥҥэ буоллун диэн Мэҥэ Хаҥаластан Антонина Бугунду бүгүн астыда дьүөгэтигэр итии истинталардаах эҕэрдэтин ыытар. Чахчы даҕаны төрөөбүт күннээх киһиэхэ эмискэ күөх экран өҥө бэйэтин төрөөбүт күнүгэр даҕаны эбэтэр туох эмит ситиһиитинэн эҕэрдэ тутан кини үөрүтэ өссө сүүс бүк үрдүөн сөп. Онон эһэбээҕи чугас дьоҥутугар, доҕотторгутугар сарсыардаттан соһуччу үөрүүнү бэлэхтиигититтэн туттунумаҥ. Онтон дьиэлээхтэргитин кытары ыга кууһан, сыллаан ылын, оччоҕо кинилэр бүгүн күннэрэ хайаан да иһитиилээх буолуоҕа. Ийден туруму билигин биһиги тэттик отоннорго киирэбит. Махталлаах буолуу уонна сиэрдээх быһыы туоһутун бу күннэргэ Амма улууһун Эмис нэһилиэгэ көрдөрдө. Ол курдук, эмистэр Лоомтукаларга иэстэрин 125 сыл буолан баран төлөөтүлэр. Маннык иэстээх эбиппит диэн бэйэлэрэ аҕалан биэрбиттэр. Ол курдук Аммалар Манньыттаах уолун үчүгэйдик саныылларын, үтүө тылынан ахталарын билиннилэр. Билигин ытык кырдьаҕастар ол дьыл 1897 сыллаахха Манньыттаах уола отунан салҕаабатаҕа буоллар, улахан аҥарбыт суох буолуо эбит диэн санааларын үлэстилэр. Туоһу сурукка от иһэ толору төлөммүтүн бигэргэтэн Улаантука баһылыга илии баттаабыт. Ити курдук наһаа үчүгэй туоһу суруктарын биһиэхэ үллэстэн ыыппыттар. Сахалыы киинэни сэргиир, сэҥээрэр дьону Саха фильм көмүс коллекциятыгар коллекциятыттан Алексей Романов устубут Ойуун түүлэ уус-уран киинэни тэҥҥэ көрүүгэ уонна ырытыһыыга ыҥыраллар. Тэрээһин Саха АСТ төрүттэммитэ 100, Саха фильм киинэ хампаанньата төрүттэммитэ 30 уонна Саха киинэ кулууба төрүттэммитэ 10 сылыгар ананна. Баҕалаахтары муус устар 14 күнүгэр Лена киинэ театрыгар иккис мэндиэмэнигэр киэһэ 6 чаастан күүтэллэр. Онон кэлэҥҥит буор босхо бу киинэни көрөн бараҥҥыт эһиги санааҕытын тэҥҥэ бииргэ үллэстиэххитин сөп. Хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһиги саҥа соруктары, саҥа сыаллары туруорунабыт. Маныаха хас биирдии биллэн турар хайаан кыайыылаах, ситиһиилээх буоларга дьулуһар. Маныаха дьэ бүгүҥҥү былааммытын чочуйарбытыгар уонна кыдьык кыайыылаах таххарбытыгар биллэн турар биһиэхэ улуустарбыт сүбэлииллэр. Хой, былааннаргын олоххо киллэрэртэн аккаастаныма. Эн былааннаргын элбэх киһи сэҥээриэҕэ, ону тэҥэ санааларгын олоххо киллэрэргэ көмөлөһөөччүлэр даҕаны көстүөхтэрэ. Өссө эбии атын соруктары туруор. Барытын холкутук быһаарыаҥ. Оҕус, былааннаргын туора уурбакка элбэҕи үлэлээн туран толороруҥ ирдэнэр. Хара сарсыардаттан ылыстаххына элбэх ситиһиилэри аҕалыаҕа. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостары сүрэҕиҥ тугу сүбэлииринэн оҥор. Игирэлэр, саҥа сонун дьыаланы саҕалаа, хайаан да ситиһиилэри аҕалыаҕа. Күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолар дьон көстүөхтэрэ. Күн иккис аҥаарыгар чугас дьоҥҥор болҕомто уурарыҥ ордук. Араак, күҥҥүн эрдэ былааннаабытыҥ курдук атаарарыҥ ордук. Эргиччи аймалҕаан сүпсүлгэн, ол эрээри эн онтон толлубаккын. Бэйэҥ эрэ кыаххар эрэн. Чугас дьоҥҥун кытта алтыһаргын, болҕомто уураргын умнума. Хахай, өсөһөн туран саҕалаабыт дьыалаҕын тиһэҕэр тириэрдэриҥ ордук. Туох ханнык иннинэ урут ылбыт билиҥ көмөлөһүөҕэ. Үпкэ-харчыга, хамсаабат баайга-дуолга сыһыаннаах боппуруостары бүгүн быһаарбатыҥ ордук. Кыыс, чугас дьоҥҥун, доҕотторгун кытта өйдөспөт түгэннэриҥ баар буолуохтарын сөп. Өр кэмнэргэ көрсүбэтэх доҕотторгун кытта көрсүөҥ, элбэх туһалааҕы истиэҥ. Интэриэһинэй сонун көрсүһүүлэр, билсиһиилэр күүтэллэр. Ыйааһын. Сөбүгэр түбүктээх күн. Ол эрээри барыта судургутук, олус холкутук табыллан иһиэҕэ. Көрсүһүүлэри былааннаа. Соһуччу харчы кэлиэн сөп. Чугас дьоҥҥун кытта ханна эмэ айаннаа, баҕар, саҥа санаалар киириэхтэрин сөп. Скорпион. Олус интэриэһинэй, түбүктээх үтүө түмүктэрдээх күн. Саҥа, сонун дьарыгы боруобалаа. Саҥа билсибит дьонуҥ эйиигин сэҥээрэ, сэргии истэллэр. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостар олус табыгастаахтык быһаарыллыахтара. Охчут, саҥа дьыаланы бэйэҥ кыаххын сөпкө сыаналаан ылсарыҥ ордук. Билэр дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ, күүс-көмө буолуохтара. Сэргэхсийэ таарыйа айаннаа, күлэйдээ, ол эрээри сэрэхтээх буол. Чубуку. Быстах санааҕа ылларан улахан бырайыактаргын туора уурума. Дьыалабыай көрсүһүүлэргэ болҕомтолоохтук, боччумнаахтык сыһыаннас. Чугас киһигин кытта сыһыаныҥ үчүгэй. Күрүлгэн, бүгүн барытыгар болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Бэйэҕиттэн даҕаны, чугас дьоҥҥуттан даҕаны элбэҕи ирдээмэ, эрэйимэ, үтүө сонуннары истиэҥ. Балыктар, алтыһыы, көрсүһүү күнэ. Көрсүбэтэҕиҥ ырааппыт чугас киһигин кытта көрсөн олус дуоһуйуоҥ, сынньаныаҥ. Сонун этиилэр киириэхтэрин сөп. Ити курдук, эһиги сулустарбыт итиэрэ сүбэлэтэҥҥит, бүгүн күҥҥүт хайаан даҕаны ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буоларыгар баҕарабыт. Онтон бу чааска дьэ сүөһүлээх, хаһаайыстыбалаах дьон ынахтарын көрөн-истэн билигин дьэ дьиэлэригэр хайыы киирбит буолуохтаахтар, чэйдиилэрэ буолуохтааххыт бары минньигэстик аһаан, хастардаан аһылыккыт иҥэмтиэлээх буоллун. Оттон биллэрин курдук, быйыл бааһына хаһаайыстыбалар уонна кооперативтэр түмсүүлэрин 30 сыллаах үбүлүөйэ. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттары көрсөбүт. Ол курдук, Саха Республикатын бааһына хаһаайыстыбалар уонна кооперативтэр ассоциацияларын толорооччу директора Зарема Романовна Бочкарева ыалдьыттыыр уонна бу ассоциация сэбиэтин председателэ Константин Егорович Тимофеев үтүө Үбүлүөйгүтүнэн. Дьэ, Мастаан оттон дьэ кэпсэтии киириэхпитинэ тэһин биир 30 сыллаах диэн олох улахан бэлиэ даата болар. Оттон тэрээһиннэргэ киириэхпитинэ оттон уопсайынан бүгүҥҥү күҥҥэ бу эһиги ассоциациятыгар төһө хаһаайыстыба баарый? Онтон бу ассоциация эриллибитэ бу Хака фермер 1991 сыллаахха эриллибитэ. Онон бары билэр биричиинэҕитин оттон быйыл 30 сылбытын бэлиэтиибит бу күҥҥэ. Уонна оттон Бу манан анааммыт биһиги кинигэ альбом таһаардыбыт. Онтугубутун презентацията буолуохтаах. Уонна туох сөнө бу тэрээҥҥэ уон чаастан семинар ытыллар. Ака сиригэр аһылык безопасноһын туһунан диэн. Ол эбэтэр биһиги бу фермердэрбит уонна бу кооперативтэрбит Ака сиригэр олохтоох аһы оҥорууга үлэлиир хамсыыр дьоннор. Онон бу кинилэр юбилейдара буолар, 30 сыллаах. Онон биһиэхэ Россияттан улахан ыалдьыт кэллэ. Ол курдук Плотников Владимир Николаевич диэн бу Госдума сэттэ төгүл дьокутаатынан талыллыбыт аграрнай комитет бастакы холбуйааччыта. Ол эбэтэр биһиги Россияҕа тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччылар сокуону таһаарар киһилэрэ ыалдьытынан кэллэ. Уонна оттон бүгүн ити семинар таһынан Саха театрыгар улахан форум ыытыллар. Бу именно 30 сыллаах бу фермердэр уонна кооперативтэр үлэлэрин-хамнастарын туһунан уонна бу эмиэ аһылык безопасноһыгар диэн аналлаах. Владимир Романовна, то чахчыда толос мэһэнэх бар бу оҥорон таһарааччылык, олохтоох продукцияны оҥорон таһарааччылыга мэһэнэх бар олох тутаах уонна бу маннык кэмҥэ биллибэт кэмҥэ дьон суолталаах бүгүн көрсүһүү буолаары турар дьонно үгүстэр сүрүннээн дьаханнык вопростары көтөҕөр дьаллар. Бүгүн отто биһи тэрээһиммитигэр уопсайынан биһиги бааһына хаһаайыстыба ассоциациятыгар республикабытыгар 1111 чилиэн киирэр. Илэр бэйэлэрин баҕаларын хоту киирэннэр биһи тэрилтэбит биһини көмүскүүр тэрилтэ диэннэр тэриллибит эти 30 сыла буолла. Онно буоллаҕына биһиги бүгүн икки чаастаах тэрээһин ыытабыт. Ол курдук буоллаҕына бастаан уон чаастан Минсельхозка семинар буолар. Бу семинарга буоллаҕына дьэ бу тыа хаһаайыстыба продукцияны оҥорооччулар уонна бааннар кэлэннэр сибилиҥҥи турукка туох үчүгэй программалар баалларын туохха кинилэр киирсэллэрин кэпсииллэр. Онтон иккис час чааһынан форум диэн, ол форуммут Саха театрыгар буолар. Бу форумҥа буоллаҕынан биһиги бу 30 сыллаах юбилейнай мероприятиебытыгар үрдээх улахан үчүгэй ыалдьыттар кэлэллэр. Олору кытта дьэ онно көрсүһүү буолар уонна буоллаҕынан өссө саамай үчүгэй диэн ити 18 улуустан ыалдьыттар кэлэллэр бары делегаттар уонна 18 улуус председателлэрэ бары кэлэннэр дьэ манна биһиги кыттабыт уонна хаамай бүтэһигэр биһиги бааһынайдарбыт үлэннэн эрэ буолбакка, кинилэр сүрдээх үчүгэй норуоттан талааннаах дьоннор. Ол иһин эмиэ бүтэһигэр биһиги кырдьаҕас фермердэрбит «Поют фермеры Якутии» диэн кэнсиэр көрдөрөллөр. Инньэ гынан дьэ бүгүн бу 30 сыллаах юбилейгытынан биһиги күндү бааһынайдарбытын барыгытын эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү күҥҥэ буолла 205 киһи кэлэр. Ити бары олох улуустарга квота бэриллэн конкурс боҕун ааһан дьоннор кэлэллэр. Онуттан атын өссө биһи бааһынайдарбытын ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна бу мероприятиелар оттон маны таһынан биһи 30 сыллаахха өссө уруйдуубут үлэ дьонун диэн сыалай биир чаастаах биэһэн киһи бааһынайдары киллэрэн туран киинэ оҥоттордубут. Онтойбут бу өрөбүлгэ көстүбүтэ. Уонна бүгүн икки мероприятиебытыгар эмиэ параллельно көстүөхтээх. Маны таһынан ити альбом кинигэ таһаардыбыт. Бу альбом кинигэбит в основном барыта хаартыскалар. Биһи бааһынайдарбыт сылын аайы Россия фермердэрин сийиэстэригэр бараллар. Ол сийиэс Россия Ассоциациятын президенэ Теплотников Владимир Николаевич бэйэтинэн кэлэр. Уонна буоллаҕынан ол сылын аайы сүрдээх үчүгэй сийиэстэргэ баран отуттуу биэһанныы киһи делегат буолан кыттабыт. Инньэ гынан биһиги ассоциациябыт Россияҕа биэс бэһис миэстэннэн сылдьар. Россия үрдүнэн просто элбэх регион бар, аҕыһонтан тахха. Оннук буолла. Түнэ дьэбэһинэх бартын аҕа эрин фермердэртэн хин бир инник хокуону уларытыыга даҕаны хин бир ханааларын этэннэр аһаҕастык этэннэр итинник биһиги условиятыгар эппиэттэһэр тустаах уларытыылары киллэрэ булахтара дии. Этинне этиэххэ наада бастыгынан бу хака иһирэ биһиги хаамай тыйыс условияҕа бу сүөһүнү адар муостааҕы иитэн олорор омуктар буолабыт. Онон биһиги уратыбытын учуоттаан ити элбэх тиэстэргэ дьамы биһиги туруорсабыт. Онон хороҕун ылыналлар. Огонама все-таки биһиги бу түгэҥҥэ хаамай тыйыс условияҕа үлэлии хамсыы олорор дьоннор буолабыт. Онон биһиги бу 30 сыллаах юбилейинэн биһи баанайдарбытын уонна кооперативнай тэрилтэ үлэһиттэрин барытын 30 сыллаах юбилейинэн эҕэрдэлиибит, ситиһиилэри баҕарабыт уонна оттон бүгүн бу выставка Ярмарка ыытыллар. Онон Дьокуускай куорат олохтоохторун ыҥырабыт. Биһиги бу хааскы киһи халбаммытынан диэн буолар. Онон биһиги бу хуол хаалыар дылы выставка ярмарканы бу именно площадь Орджоникидзе ыытабыт. Күнүс 11 чаастан аҕаланар. Онно бар активнайдык кыттаргытыгар ыҥырабыт. Икки өттүнэн бу быйылгы жыл уопсайынан кыстыгы этэҥҥэ туораан быйаҥнаах дьыл буоллун диэн уонна эһиэхэ хитиилэри баҕарабын. Дьэ, бүгүн кэлэн ыжытаабыкта Заримир Романовна уонна Константин Егорович эһиэхэ махтанабын. Эһигини эрдээн бу бааһына хаһаайыстыбалары, кооперативтары эмиэ тиистиҥ эҕэрдэбин ыытабыт. Күндү көрөөччүбүт, билигин биһиги газ реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт уонна бу этэн аһарбыттары күнү бүгүн 11 чаастан олохтоох бородууксуйа дьаарбакытыгар хайаан да ыалдьыттаар. Уһуктан, сэргэхсийэн, саха телевидениетигэр бииргэ буолуҥ диэн эһигини барытын ыҥырабыт. Биһиги хассыар да эрдэттэн сэһэргэстэххитинэ, кэкэлэстэххитинэ бүгүҥҥүт хайаан даҕаны ситиһиилээх буолуоҕа. Бүгүн хассыарда 10 час 15 мүнүүтэҕэ саха телевидениетигэр саха хатаабата суох диэн биэриини хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ. Ол курдук өй, сүрэх аайы эн аатыҥ диэн Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар анаммыт быыстапкаҕа коллегам Софья Наумова ыалдьыттыаҕа. Онон көтүппэккэ көрүн диэн ыҥырабын. Итиннэ бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биириини көрөгүтүн умнумаҥ. Ол курдук үөрэххэ, идэҕэ туһаайыллар биэриигэ үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотын ресурсунай киинэ уонна биһиги телевидениебит кыттыгас ыыппыт республикатааҕы «Я люблю тебя, мама», «Ийээ, мин эйигин таптыыбын» диэн видеороликтар күрэстэрин түмүгүн бастыҥ кыайыылаахтарын наҕараадалыахтара, ону тэҥэ сыл бастыҥ учуутал кыайыылаахтара, кыттыылаахтара күрэс хайдах ааспытын туһунан сиһилии сэһэргиэхтэрэ. «Сердце отдаю детям» диэн эбии үөрэхтээһин уһуйааччыларыгар анаан ыытыллыбыт күрэс кыайыылааҕа ыалдьыттыаҕа, кинилэр үөрэнээччилэри үөрэтэр ньымаларын туһунан кэпсиэхтэрэ, уопуттарын сиһилии үллэстэхтэрэ. Норуот түҥ былыргы культуратын археология эрэ көмөтүнэн билэр кыахтаахпыт. Ол курдук гендернай археологияны чинчийэр, саха таҥаһын симэҕин түөрэ хапсыһан үөрэтэр этнограф, археолог Александра Прокопьева бүгүн сэһэн сирэ биэригэ ыалдьыттыыр. Олох былыргы киэргэллэртэн бу холобура бу туоһахта. Биргэһэҕэ кэтиллэр киэргэлди. Ол баран биһи туһахтаны били дьабакаҕа көрө үөрэнэммит били кыра буолааччы дибынан кыра чохолобура бу курдук. Бу былыргы гынан баран бу туох кур элеменын били туһахта гынан кэтэһэджибыттар. Бу манны курда размердаах буолар ди. Манны дьабакаҕа кэтэбит. Онтон былыргылар манны улахан буолаллар. 120 сантиметрга тиийэ улахан буолар. Тоҕо диэтэргин кинилэр бэргэһэлэрэ атын. Дьабака бэргэһэ инник үөһэ чопчуурдаах бэргэһэ 16 үйэ бүтүүтүн диэкки бар буолар. Онтон ол иннинэ бэргэһэ маннык түгүрүк. Ити бобонньук индиан аттаах бэргэһэ бар ди. Онну курдук муостаах бэргэһэ, муостаах нуоҕайдаах бэргэһэ диэн бар. Онна бу мантайдарын бу туһахтын оройдоругар кетеллер. Оны утары көрө буолбатах тиһи бөтүн оройугарын үөһэ. Чинчийээччилэр, этнографтар, кергели үөрэтээччилэр бу маны күнү кытта хивэстээх буолун сөп ди саныыллар. Ити курдук, олус үчүгэйдик археолог Александра Прокопьева мин коллегабар Сардана Плотниковаҕа сэһэргээбитин бүгүн киһэ 9 чаастан сэһэн сэрэ биэригэ көтүппэккэ көрүҥ, сэргээн диэн ыҥырабын, онтон биэрибит хатылаһына сарсын биһи ханаабытыгар киһэ 5 чаастан тахсыаҕа. Отто хас биирди биэрини эһиги биһи ханаабыт сайтыгар уонна Рутюбка киирэн булан киирэн эмиэ көрүөххүтүн сөп. Билигин салгыы тылы коллегабар Оксана Устиноваҕа биэрэбин. Эфирге хонуннары көрөҕүт, үтүһэ сырнан. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылынан Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын ыччат парламена Мин патриоппун диэн конкурсу тэрийэр. Онно бастыҥ хаартыска, онно бастыҥ өйтөн суруйуу диэн анал ааттарга күрэх барар. Сайаапкалары сүрбэ төрдүс чыһылаҕа диэри туталлар. Ким баҕалаах кыттыан сөп. Хүрбэһиттис чыһыла кэнниттэн кыайыылаахтарга улахан приз, грамота бэлэмнээн уонна үчүгэй хаартыскалары, сочинениелары таламмыт сайтка уонна телеграм-каналларга таһааран бэлиэтээн таһаарыахтаахпыт. Бу тэрийээччилэргэ молодежный парламент, Ил Түмэн бэйэтэ уонна университеппыт көмөлөһөр. Муус устар ыччат фестивалын 70-тан тахса тэрийээччитин Дьокуускайга чиэстээтилэр. Түмсүүлээх үлэ ыытыллан фестиваль үрдүк таһымҥа ааспытын бэлиэтээтилэр. Маны Элга Уголь, Синергия корпорацията, Якутия авиакомпания уонна Транснефть курдук бөдөҥ компаниялар эмиэ күүс-көмө буолбуттара. Саантахха быйылгы фестиваль 13 хайысханан ыытылынна, кыттааччылар ыҥырыылаах ыалдьыттары кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэн санаа атастастылар, барыта 17 тыһыынча кэриҥэ киһи сылдьыбыт. Тэрээһин үчүгэйдик ааста. Күн бүгүн ааҕарбытынан 17 тыһыынча киһи курдук кытынна. Бэйэлэрэ кэлэннэр улуустарга буолбут бу фестивалларга, онтон бэйэтигэр кэлэн бу буолар күнүгэр 5 тыһыынча курдук киһи буолла. Онон киэҥ хабааһыннаах тэрээһин ааста. Биһаныахпытын эһиилгитигэр эмиэ ыытыахха наада, маны тохтоппокко. Быйылгы фестиваль биһиэхэ туох буолла? Үксүн үөрэтэр, үөрэтии өттүнэн үөрэҕири ааспыт сылга биһиэхэ элбэх концерт буолбут буоллаҕына, билигин үксүн онно үөрэтии өттүтүгэр болҕомтобутун уурдубут. Бэрдьигэстээххэ баар Бэргэн тииргэ булдьунан ытыыга күрэхтэһии түмүктэннэ. Бу аны сайын Бороҕоҥҥо ыытыллар Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар сүүмэрдээһин. Алта көрүҥүнэн 18 комплект мэтээл оонньонно, 29 хамаандаттан 193 кыттааччы күрэхтэстэ. Ол иһигэр биир аан дойдутааҕы спорт маастара, 18 Россия маастара, 42 спорт маастарыгар кандидат уонна 72 разрядтаах спортсмен бар. Күрэхтэһии түмүгүнэн Дьокуускай алта, Сунтаар үс мэтээллэри иһитистэ, хоту улуустартан Томпо, Үөһээ Дьааҥы үчүгэй көрдөрүүнү иһитистилэр. Горнайдар сайыҥҥы оонньууга алта көрүҥҥэ алта путевканы ыллылар. Олимпиада дьиҥэ олимпийскай көрүҥҥэ диэн буолла дии. 10 метрэ, 5 метрэ, 25 метрэ барытыгар эппиэттиир. Ата дьиҥэр кинилэр итиннээр үчүгэйдик ытааччылар, ха? Онком ити айаннаан иин кэлбитэ Егор Маша оторутаата ити Москваттан кэлбитэ. Уонна ити манна хайда да хырдатыыта чахчыта хараҥа оҥос эбит, ха? Хаҥа тиир буолан онтукатын пока көннөрө иликтэр быһыла. Ол иһин ата ытарга ыарахан оҥос. Бүгүн космонавтика күнүгэр Дьокуускай телебашнятыгар киэһэ бырааһынньыктааҕы уот күлүмүрдүө. Бу туһунан РТРС пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Маны сэргэ бэлиэ күҥҥэ Воронеж, Нижний Новгород, Челябинскай, Тула, Екатеринбург, Саранскай, Саратов, Пермь уонна да атын куорат телебашнялара эмиэ уотунан сандаарыахтара. Оттон Дьокуускайга олохтоох бириэмэнэн уоту киэһэ 9 чаастан 10 чааска диэри холбуохтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Коллега Оксана Устинова иһитиннэрин иһин махтанабын. Ити курдук биһи компания бэлэмнээн таһаарар хонуннары биһи ханаалбытыгар чаах сахсын көрүн диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Онон дьэ хонуннарга олох оройунан түһүөххүтүн баҕарар буоллаххытына эһи ханаан Якутия хүрбөтүттэн ханааллаахпыт. Манна хассыардаттан киэһээҥҥэ диэри тохтобула суох хонуннары эһиэхэ тиһигин быспакка буруолаппытынан тиэрдэллэр. Биһиги биэрэбитин салгыбыт ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун олохтооҕо Трофим Алексеевич Михайлов оҕо эрдэҕиттэн маһынан уһанары олуһун диэн интириэһиргээн күн бүгүн дьарык оҥостон дьэрэкээн оҥоһуктарынан дьону эргэни охторор. Хомустаах нэһилиэгин биир ытыктыыр, убаастыыр олохтооҕо Трофим Алексеевич мастан оҥоһуктарын үксүн утары ыла тураллар. Элбэх оҥоһуктара араас быыстапкалара көрдөрүүгэ тура сылдьыбыттара. Барыта хатыҥ. Хатыҥтан уһан. Удьурҕай, хатыҥ ура. Онда бу холобура сүүһүм уоһун туһанан бу оҥордум. Бу, бу эмиэ оҕус мууһа эмиэ сүүһүм мууһа. Бу өйбөр киирбитинэн оҥоробун. Хаттыынаа урукка харахпар көрөбүн, оттон оннук түһэрэбин. Хатамматаҕына ойууну да булан ылабын. Урут били оҕо сылдьан үксүн хаттыынатта көрөн туттар этим. Билии хайабын үөрэннээн. Бу кыыспар анаабытым. Бу Москваҕа үөрэнэ сылдьар кыыстаахпын. Биһи дойдубутугар баар кыыллар диэн. На, онно ити байанай иин, онно кыыллар ити уоллаах кыыс буоллаҕына, били киһи хиппит хитэр хотон тупса сылдьар кэмнэрэ диэн. Бу хуойдерга бэккэ кыыл баар. Бу манна буоллаҕына туох баар bunна? Бу күтэр диэн кыыл баар. Ити билиин хүттэ. Ити улахан булчуттар бары быычыкаа оҕордахтарыттан күтүрү бултааннар тахаллар быһта үөрэнэннэр. Ити биһи кырайдахпытыгар туттараллар этэ. Улахан уолаттарга биэрэн хаччы хаччы туталлар этэ. Оннук туттарааччылар. Улахан булчут итинтэ бултаан бултук буолуохтаах. Манан улаханны дьарыгырбат. Бокуйдаах улаханны дьарыгыра. Анчахай бириэмэни ылар, Онно билииччигэ бэт. Маспын эбэһэт көрөбүн. Маспытта көрөммүн маннык кыбытабын. Ону хайдыылаах буолар, мутуктаах буолар. Көрөҥгүн мутугун таһараҕын. Онно маһын сааһынан иин холууру чолуйдуур умсуутугар маһын сааһын кыһаргар барты туранаҕын топпутугун бу. Уһанарбын оччо билбэккэ сылдьаллар бу манна. Көрөллөр эрэ. Баар ити туохха олоҥхо ыһыар киириэм диэммин иин эбитэ туохтаабакка сылдьаллар. Краскалаахтаатаххына били хахалыы туохтар туоруур диэн олох туохтаабаттар. Оны ити хылгы хоргунан иин туттабын. Били Ынах арыытын иин хайасларга чорооҥҥо Оннук курдук. Урут лаахта астахпын эти сирен тахахалы туохха эппиттээбэт буолаалы диэн. Трофим Алексеевич элбэх оҕолоох ыал аҕата үлэтин түмүктээн билигин иллэҥ кэмин барытын дьиэ кэргэнигэр сөбүлүүр дьарыгар уонна хаһаайыстыбатыгар аныыр. Ити биир уолум ити курдук ити олорор. Биир уолум буоллаах ити оҕолорго быйыл ахсыс кылаас ити. Тустуунан дьарыгыран туохха баран Ньурбаҕа Хорула диэҥҥэ баран абсолютно чемпион буолла хапсаайга уонна туохха Горнайга иккис миэстэ. Ол иннигэр эмиэ хаҥа тыл иннигэр туохха баран куоракка баран Василий Гоголев бирииһигэр тустан үһүс миэстэ буолан кэлтэ. Ол мэтээллэрэ барыта ол тураллар. Тохороҕо кыыһы киэнэ. Биир кыыһы туохха устудьуонныы сылдьан куоракка туохха уу туох били устудьуоннар күрэхтэригэр хайыһарга сүүрэн эмиэ үс миэстэ буолан турардаах. Уонна бу Үөһээ Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьан эмиэ хоро хороойу хорону бүтэрбитэ. Хороҕо үөрэнэ сылдьан киирэн бастаан турардаах. Онтон ити үөрэххэ туохтаан ол успуорту били туохтаабыта. Үөрэххэ да кыһалын диэн буолта. Москваҕа билигин ол туох аспирантка аны бүтэ эһий бүтэрэр. Ити манна олохсуйбут ити уолум уһаныах курдук ону ити үлэҕэ оҕотугар иһин хаһаайыстыбаҕа баттатан эмиэ кыайан уһаммакка сылдьар. Тубаар дьарык кырыа. Уруһуйдуурун уруһуйдуур ара. Уруһуйу кыайбат буоллахына маһа кыспат. Ону ити быһаа туттаһа үөрэниэхтэрин наада массааһын иин билэ көрөр. Уонна уһанар курдукпун даҕаны бу хас туттаама аайы хаҥа үөрэнэр курдук. Хаҥа хаҥа мас саҥа хаҥалыы токкуйдуоххун наада. Куруутун ол биир фигураны оҥоро сылдьар буотах устунуох курдук буотах буоллаҕай. Туох сириинэй оҥорор. Ол иһин били киһи төбөтүн үлэлэтэр. Онон бадьыыстаах буолан бырыыччыга киһи уһуннук оҥорор. Туох да кыалларына кыайарбытын оҥорорбун мин даҕаны. Ону анал ол үөрэхтээх туох иһин уһанааччы буолбатахпын. Сүрүннээн кыыл оҥоһуктар онон байанай айыыны сүгүрүйэр эр дьоҥҥо сөптөөх буолуо. Айар айымньылаах уһанар дьоҕурдаах киһи дьэрэкээн оҥоһуктара хайа баҕар дьиэни, тэлгэһэни киэргэтэллэр. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Оттон биһиги биэриибитин салгыыбыт 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ эһиги дьитэргэ кэлэллэр, онно биһи хайаан даҕаны эмиэ тохтоон ааһабыт. Ол курдук дорооболорун күндү кийииппитин Кэбээйи улууһун Тыйын нэһилиэгэр олорор Прасковья Федоровнаны күн сирин көрбүт үөрүүлээх күҥүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, тапталы, санаабытын сатаннын, баҕарбытын баар буоллун диэн эҕэрдэни кытары хотунун, тойонун, убайгыт, эдьиийгит Лугиновтар бүгүн сырдабы курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Салгыы баран иһэбит ол курдук дорооболорун күндү киһибитин Орто Халыма улууһун иккис Хаҥалас нэһилигин баһылыгын Юрий Алексеевич Юрий Алексеевиһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, ситиһиини, баҕа санаан туолуохтун, ылыммыт дьыалан табылыннын. Эҕэрдэни кытары Орто Халыма улууһун Эбээх бөһүөлэгиттэн Бережновтар, Сазоновтар уонна Третьяковтар бу курдук эйиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үтүө сырдынан диэн биһи көрөөччүбүт суруйар эдэр ыал эрэллээх аҕа баһылыгын Третьяков Юрий Константиновиһы нэһилиэкпит дьаһалтатын тутаах үлэһитин Орто Халыма Налимскай бөһүөлэгин олохтооҕун бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күнүнэн итиигис-тинник эҕэрдэлиибит диэн ыыталлар. Туйгун доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, ситиһиини баҕарабыт диэн Бережновтар дьиэ кэргэннэр Налимскайтан бүгүн астыда бу курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Өссө эҕэрдэ көтөн кэлэр ол курдук эдьиийбитин Елизавета Семеновнаны, Илииһэни Аанньалын күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, куруук күүс-көмө, сүбэ-ама буолар сылдьаргар истинник махтанабыт, күлэ-үөрэ сырыт, дьоллоох буол диэн биһиэхэ бүгүн сылы курдук иччилэрин ыыталлар. Күндү көрөөччү, билигин биһи кып-кылгас реклама тохтобулга барабыт. Биир эрэ мүнүүтэлээх, онон ханна даҕаны ыраатымаҥ, тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Уонуттан кэлэр түһүмэхпитигэр биһиги саҥа ырыаны кытары сүрэхтиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар Айса кэлэн ийэлээх аҕабар диэн Надежда Тихонова тылларыгар уонна мелодиятыгар хабыс-саҥарыаны саха телевидениетыгар бүгүн сырда сүрэхтиэҕэ. Онон болҕойон истээриҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн эһигини барытын Билигин кылгас реклама тохтобулга бардыбыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ болуҥ. Өссө төгүл үтүө хассыарданан эһиги хассыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт, онтон биһиги студиябытыгар салгыы дьыттабытын көстөбүт. Ол курдук Бөтүҥ орто оскуолата бу күннэргэ 90 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Маныаха биһиги студиятыгар бүгүн хассыарда бу үтүө сонуннарын үллэстэ ыалдьыттыы кэллилэр Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгин баһылыга Алексей Николаевич Никитин, итиэннэ оттон Амма улууһун Бөтүҥ оскуолатын дириэктэрэ, салайааччыта Акулина Семеновна Иванова үтүө хассыарданан. Дьонуттан 90 саастыыр төмө олох улахан хаас, баай история. Онон эһигиннэн эрэйдээн бу Бөтүҥ орто оскуолатын үлэһиттэрин, учууталларын, үөрэнээччилэрин эҕэрдэлиибин. Дьонуттан хайдах аастаттан дьүбүлүйдээх тэрээһиннэр? Махтал, оттон үбүлүйдээх тэрээһин үчүгэй баатык ааста, икки түһүмэҕинэн барда. Бастакы түһүмэх бэтэрээннэргэ буолла, онтон иккис түһүмэх бу выпускниктарга диэн. Так үчүгэй баатык кэлэн элбэх баа киһи кэлэн ыдьыттаан, ыйынан үөрэн-көтөн, санаа тастаһаан, уруккуну-хойуккуну санаан диэбиккэ махтал тылларын этэн бардылар. Та биһи оскуолабыт историятыттан кыратык кэпсиир эбит буоллахпына ити 1931 сыллаахха ааҕар балаҕантан хаҕаламмыта. Хотуйа диэн үрэх бүтэр бастаан онно тэриллэн баран онтон дьэ сыыйа-баайа оскуола буолан ити олох кэрдиитинэн баран 1971 сыллаахха туох тутуллубута оскуола тутуллубута. Ол иннинэ ити алдьархайга түбэһэн эргэ ити эрдэ тутуллубут оскуолабыт умайан хаалта. Ол ону улан ити народ күүһэ бары биир киһи курдук түмсэн субботник көмөтүнэн оскуола туппуттара эмиэ. Отон? Онтон мин кэлэбин бат ол типовой оскуолаҕа үлэлии мин кэлэбин 2000 сыллаахха. Уонна онно оскуола тутуутун уже сыал-сорук гына туруораллар. Уонна 2013 сыллаахха бастаан аҥара хабыллар. Онтон 14 сыллаахха аварийнай буолан букатыннаахтык барыта сабыллан көтүрүллэр. Уонна 17 сыллаахха саҥа оскуолабыт бастакы үөрүүлээх сыбаайата түһэн тигиниччи тутуллаан 19 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр киирбитэ. Ил Дархан кыттыылаах үөрүүлээх өр кэтэспит кэммит буолбута. Ону бу үбүлэйинэн туһанаммыт, түгэнинэн туһанаммыт махтанабыт биһи выпускниктарбытыгар, куруук итинник көмөлөһөллөрүгэр, биһиэхэ ити кыра оскуолаларга наһаа үчүгэй. Һин биир тыа сирин сайыннарарга, холобура бу нэһилиэк бары бииргэ һин биир оскуола тула түмсэбит. Уонна маннык юбилей кэмигэр анаан ахтан ааһыахтаахпыт биһи урукку коллективтары, биһи иннитин үлэлээбит дьоннорбутун, ол курдук өр сылларга үлэлээбит директорбытын Дьячковскай Иван Михайлович, Иванов Николай Егорович, Новиков Иосиф Иосифович биһи кинилэр илдьэ кэлбит бу маннык үтүө традицияларын салгыыр сыаллаах-соруктаах үлэлии сылдьабыт. Уонна бу Ото хайбар нэһилиэккэ буоларын курдук биир оскуола диэн бу хаамай килбэйэр киин буолар. Эдэргэр да били оскуола тула олох эргиэр буоллаҕа дии. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ төһө үөрэнээччи баарый, хас учуутал үлэлиирий? Бүгүн 206 үөрэнээччилээхпит, барыта үлэһит 61, учуутала 38. Биһи агрооскуола буолабыт, онон ити дополнительнай штаттар бааллара наһаа үчүгэй. Киһи эбии үлэ салгыы айарыгар уонна быйыл автошколанан оҕолорго идэ киллэрэр лицензияҕа үлэлэһэ сылдьабыт. Онно салгыы эмиэ хайыннарар улахан былааннаахпыт, онон нэһилиэкпит эмиэ төһүү күүс буолар диэн эрэнэбит. Атын сыаллаахпыт бат да билигин хайыннарарга. Дьэ, тон туох үлэни дьэ ыкса ылсан былаан Агрошкола буолан тыа сиригэр олорор нэһилиэк тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар нэһилиэк буолар быһыытынан бөтүҥ хаһаайыстыбаны кытта кыттыгас тэҥҥэ үлэлээн сүөһүлээхтэр, оҕуруот аһынан дьарыктаналлар. Баазатын хаҥатабыт. Ону хаҥат өссө кэҥэтээрибит билин сир боппуруоһун үлэһэ сылдьабыт. Ол сир боппуруоһун баһаардахпытына билин өссө кэҥээн хайдан. Бу продовольственная политика тэҥҥэ кисээр гынабыт. Оскуола бэйэтин бэйэтэ оҕотун аһын хааччыйарга эппитин холобура оннук ол хаһаайыстыбаны кытта тэҥҥэ иһин билин бэйэһин бэйэһин оҥордубут. Аны билин инникитин оҕуруот аһыгар күүскэ ылсаарыбыт. Амма сирэ-буора билэргит курдук үчүгэй. Ол иһин үлэ тэрийэргэ условия баар. Олох уйгу быйаҥ хирдээх буоллаачы өлгөм үнүүлээх оттон оҕолортон бу үлэтигэр дьэ үөрэ көтө кыттыһар буолуохтаахтар. Практика быһыытынан кыттыһаллар. Ону биһи бу иннинэ как раз тохтарга үлэлэһэ дьыппыт оҕолор окко. Билин барыта механизация буолан олох төрөппүттэрин төрөппүттэр оҕолору ыыппаттар дьэ ону ирдэбил бөҕөтө. Ол ирдэбилгэ толорорго норматив бөҕөнү ааһыахтаахпыт. Ол иһин оҕобут эмиэ түөрт эрэ чаас үлэлиир. Ону үчүгэй центр занятости нөҥүө хамнас төлүүр буоланнар билиҥҥи ити тугу атыннык көрөөрү гынабыт. Биһи саҥа модель киллэрээри гынабыт республикаҕа. Ол тугун сиһилии кэнники табыллынааны сиһинэриэхпит. Оҕолору чугаһатарга үлэҕэ. Ото урукку кэмҥэ дьэ бэлэбискэ кэмҥэ школа производства вуз диэн баар буолар. Оттон хас биирдии оскуола үөрэнэ сылдьар оҕоттон оскуолатын бүтэрдэҕинэ даҕаны хайаан даҕаны буттун ити фермаларга, хаһаайыстыбаларга тиийэн үлэлииллэр толкайда дьэ үрдүгэр дьулуһаллар дьэ була. Оннук эмиһэнэх бар ити үтүө опытыттан билигин өттөн дьэ киирэригэр хаама тоҕосто. Тоҕо оҕолорбут бары гаджетка оттулар диибит. Оту билигин дьэ бу бөтүҥ оҕолоро хайдахтары дьэ төһө гаджетка охтубуттары? Төһүн биир олох хаамытынан гаджет хас биирдии оҕо баар буолан нормалыахын наада, саалан берехин наада. Бириэмэтин аттаран. Сөпкө аттаран. Сөпкө үлэлэтэн. Оннотон телефон хаһан баара ба олохтон хаалбыккын наада бу Бартын билиэххин наада. Олох хайдыыта курдук көрөбүт. Уонна хөпкө дьүөрэлээн билиҥҥэ холобура тыа оҕото уонна куорат оҕото олох туох туратыта суох буоллулар дьэ. Бары тэҥҥэ хайдыылаахтар, тэҥҥэ нуччалыы хаҥараллар, эмиэ ти мировой трендери тэбис тэҥҥэ көрө олороллор. Ол иһин биир разница диэн тыа эрхигэр олорор, кинилэр куорат эрхигэр. Бидилери оҕолор кини олох тэбис тэҥ. Ол онтон туох эрэ ураты буоллун диэн эмиэ именно бу тыа иһигэр оскуолаҕа дополнительно лааҕыр тутан атын условия оҥорон атын тыа куорат тоҕолоро кэлэн биһиэхэ тэҥҥэ сынньанан билигин оҕо төһө баҕарар атын атын оскуолаҕа көһө сылдьан үөрэнэр талар быраап киириэҕэ инникитин. Биһи анаабыта оннук көрөбүт аныгылы. Ол иһин оҕолорбутугар оннук условия тэрийэ сатыыбыт. Биһи оҕолорбут туох да хаалбат гына холобура бэйэлэрэ таланнар атын программа атын оскуолаттан биһиэхэ олороннор базаларыгар. Хатан иди да аныгы иде талыахтарын сөп дьибиэн оскуолаҕа условия бар. Дьэ, отон оннук буолалай. Оттон дьэ билигин биир дойдулаахтаргыт хобу дьэ Амма улууһуттан да төрүттээх, Бөтүҥ нэһилиэгиттэн да төрүттээх дьон билигин дьон сэргэ көрөн олорбуохтаах да республикабыт араас сирдэргэ олорбуохтар. Билигин дьоттон дойдубуттун ахтыбыппытын, дьэ биир көрбүт буолуохтаахтар, бу оскуола хаацкаларын көрөн аһардылар. Оттон Бөтүҥ нэһилиэгиттэн бүгүҥҥү олоҕо-дьаһаҕа хайдаҕый? Төһө киһи баарый, үлэ-хамнас хайдах баран иһэрий нэһилиэккитигэр? Билиҥҥи күҥҥэ биһиэхэ бу перепись түмүгүнэн 1300-тэн тахса киһи бар. Онно олох-дьаһах нэһилиэк олоҕун тугунан тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт. Онно билин бу дьэ хааччах кыратык көҥүллээннэр дэ мероприятияларбыт, комплекснай спартакиадаларбыт дэ хаалан эрэллэр. Оннотон нэһилиэнньэ чемпиоммутун көрсөттө. Нэһилиэнньэбит дьэ хайаан эрэр, уһуктан эрэр. Билин дьон дьиэҕэ олорон үөрэнэн хаалбыт. Онтон дьэ билин мероприятие ыытаммыт. Онно бу 14 сылга Европа чемпионун биир дойдулаахпытын Владимир Егоровы көрсүөхтээхпит. Ону чиэстээһин буолуохтаах. Онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Оҕолор кэтэһэ сылдьаллар онно эмиэ тэҥҥэ. Оннук бөҕө Дьон эргэ барыта кинини кэтэһэн олорор били. Оттон аҥардас оҕолор эрэ буолбатах буолуохтаах, оттон нэһилиэк олохтооҕо барыта кэтэһэн олорор. Улуус кэтэһэн олорор. Оннук оттон биир дойдулаахтарын киэн туттар биир дойдулаахтарын мэһэн ахпарыттан урукку сэбиэскэй кэмҥэ били космонавта кэлэн баралларын курдук бүгүн космонавтика күнү иһиттэрин эттэххэ, олох космонавта кэлэн баралларын курдук көрөр буолуохтаахтар. Оттон бүгүн кэлэн ыччаттаабытыгар эһиэхэ махтанабын. Өссө төгүл эһигиннэн эрэйдээн бу оскуола бэтэрээннэрин, учууталларын, үөрэнээччилэрин, төрөппүттэри уонна Бөтүҥ нэһилиэгин олохтоохторун бу тоҕуон сыллаах үбүлүөйгүтүнэн эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ ситиһиилэри. Күндү көрөөччүлэр, биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук Уус Алдаҥҥа интернеттээх оскуолалар икки ардыларыгар бастакы улуустааҕы Чээҥ эрэ бары бииргэ диэн доҕордоһуу күрэхтэһии ыытылынна. Бу туһунан биһиги улуустааҕы корреспондеммыт сиһилии билиһиннэрэр. Мындааба интэринээт оскуолатын баазатыгар олус үчүгэй доҕордуу күрэхтэһии буолла. Күрэхтэһиигэ Арыылаахтан, Мындаабаттан, Чараҥтан, Оҕуруоттаахтан, Кэптэниттэн, Мүрүтээҕи Уолан гимназияттан барыта алта хамаандаттан 60 оҕо көрдөөх стартар, канат тардыһыыта, хамаанданы билиһиннэрии, интеллектуальнай оонньуулар, онтон да атын көрүҥнэргэ кытыннылар. На старт! Внимание! Марш! Күрэхтэһээччилэринэн ахсыс уон биирис кылаас үөрэнээччилэрэ буоллулар. Тэрээһин сыалын-соругун тэрийээччи маннык быһаарар. Бүгүҥҥү тэрээһиммит сыала сүрүн сыала-соруга диэн бу коллективтар түмсүүлээх буолалларыгар, онуттан чөл олохтоох буолалларыгар бу сибиһи салгыҥҥа тахан күрэхтэһэн, онуттан хамай сүрүн туга диэн бу бэйэ-бэйэни кытта билсиһэн, бэйэ-бэйэни тугу эрэ аҥаны билэн, опыт атастаһан диэн буолар була ди. Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһан. Онтон биһи ханыыбыт, оттон бу интернат оҕону элбэххэ үөрэтэр. Ол курдук оҕолор интернат оҕолор самостоятельнай буолаллар, эрдэ билидиэлэриттэн арахсанар өтү уопсай биир семья курдук олороллор була. Дьон кэлин да өттүгэр бу студенты да бардахтарына, уосунан социализация да ааҕалларыгар диҥэр адьахай туһалаах. Хас биирдии хамаанда бастакытын буолар күрэхтэһиини үөрэн-көтөн көрүстэ, кыттааччылар кыайарга дьулуурдаах, боевой настройдаах кэлбиттэр. Мындабаҕа интернаппытыгар команда туруораммыт, манна күрэхтэһэ кэллибит. Араас этаптарга кыттыахтаахпыт. Онно билигин визитка буолар, онно бастакынан киирэр буоллубут. Таһырдьа үксүн спорт көрүнэр таһырдьа буолаллар. Онно салааскан соһуу, хайыһар кэтэн бары сүүрүү им бар буолар. Онно оҕону тутан баран сүүрүү. Биһи оҕолорбутун хаттыы болан кэллибит. Үс младший лига, онно төрт улахан лига киирэбит. Билигин биһи ахсыстар 11-лэртэн ахсыстарга дылы киирсэбит. Онлиһин олох күүстээх күүстээх көрдөрүүнү көрдөрүөхтээхпит. Мин бэйэм канат тардыһыга дьон, онно оҕолорбут арааһынай тотарга секцияларга эмиэ киирбиттэрэ. Бу күрэхтэһиигэ туох хайыһарынан тэбиигэ күрэхтэһэ кэллим. Онно солбу сорбут диэн канаакка канат тардыһыга. Оттон настрой еще военно. Ити курдук оҕолор сааскы чээлэй, ыраас салгыҥҥа, үрүҥ күн анныгар көҥүл көччүө күрэхтэстилэр үөрдүлэр көттүлэр. Инникитин даҕаны бу күрэхтэһии салҕана турдун, үтүө үгэскэ кубулуйдун. Быйыл республикаҕа иккис төгүлүн алын сүһүөх оскуолалар эдэр учууталларын билиилэрин көрүүлэрин тургутан көрөр күрэхтэһии буолан ааста. Ол курдук, мин идэм сырдык кэскилэ диэн ааттаах күрэс быһырыыга Бүлүү улууһун Хампа нэһилиэгэр буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Александра Хабытчарова сырытта. Саха сирин маҥнайгы революционер-большевиктарыттан биирдэстэрэ биллиилээх политическай деятель Степан Филиппович аатынан алын сүһүөх оскуола эдэр учууталларыгар туһуламмыт республикатааҕы күрэх ааспыт сыл Степан Гоголев төрөөбүт дойдутугар Дьөккөҥҥө буолан турар. Онтон быйыл Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээһин баар буоларыгар үлэлэһэн үөрэҕирии эйгэтигэр сүдү кылааты киллэрбит сүдү киһи аатынан күрэх Хампаҕа буолла. Бу биһиги быйылгы күрэхпитин оттон оскуолабыт аатын сүгэр Степан Филиппович Гоголев 125 сылыгар анаммыта. Ону таһынан Саха ЯССР 100 сылыгар уонна оскуолабыт быйыл 155 сыллаах юбилейыгар ананан турар. Алын кылаас эдэр учууталларыгар ыытыллар күрэх сүрүн соруга саҥа үлэлээн эрэр дьон ис кыахтарын, дьоҕурдарын, билиилэрин-көрүүлэрин тургутан көрүү буолар. Эдэр учуутал бэйэтин кыаҕын холонон көрөр. Иккиһинэн буоллаҕына кини бэйэтэ бу күрэхтэн элбэх саҥа приемнары, методтары ылынан байар, бэйэтин профессионал быһыытынан байытар дии саныыбын. Маннык конкурстар эдэр учууталларга сүрдээх туһалаахтар дии саныыбын. Тоҕо диэтэр, инники үлэлэригэр элбэх саҥаны биэрэллэр кинилэргэ, оннуттан бэйэлэрин кыахтарыгар эрэли үөскэтэллэр. Эдэр учууталлар икки күн устата аһаҕас уруоктары, маастар-кылаастары ыытан экспердэр дьүүллэригэр көрдөрдүлэр. Ну, конечно, это приобретение опыта. То есть, если даже я и первый год работаю, то это не означает, что я не должна участвовать, например. Я хочу узнавать, хочу дальше расти, и чтобы в дальнейшем тоже развиваться и участвовать также в таких конкурсах профессиональных. Алын сүһүөх оскуола учууталлара икки күн устата бэйэ-бэйэлэрин уонна опыттаах экспертэри кытта алтыһан, инники үлэлэригэр үгүс саҥаны биллилэр-көрдүлэр уонна опыт атастастылар. Онтон түмүккэ быйылгы Мин идэм сырдык кэскилэ күрэх кыайыылааҕа Хампа орто оскуолатын эдэр учуутала Нарыйа Прокопьева буолла. Саҥа күнүнэн Бүлүүттэн Анна Васильева, Иннокентий Колесов. Биһигиттэн биэрбитин салгыбыт ол курдук бу хуботаҕа Саха телевидениетигэр Эн сулускун диэн ырыа күрэһин иккис куонкурустаах таһаарытын хайаандаан күтүппэккэ көрөөрүҥ 16 кыттааччытан хайалара дьэ полуфиналга ааһарын биһиги аһаҕас эфиргэ билиэхпит, онон көрүҥ, көтүтүмэҥ. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ эдьиттэргэ кэлэллэр, ол курдук дорооболорун күндү сиэннэрбитин Луизаны, Павлигы төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит, бары үчүгэйи, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт, эҕэрдэни кытары чугас дьонноргут диэн ыыталлар. Күндү ийэ кыммын Нина Савична Прокопьеваны Бүлүү улууһун Үгүлээт олохтооҕун ититик истинник төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох доруобай буол, эйигин күүскэ да күүскэ таптыыбыт. Эҕэрдэни кытары Муоматтан уолуҥ Аскалон, кийиитиҥ Таня, сиэннэриҥ Аня, Саша, Стеша бүгүн бу курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр олус үчүгэй. Үтүө хастарынан бүгүн саамай үчүгэй күнүүннэ ол курдук тапталлаах кэргэммин Григорий Гаврильевич Решетниковы бүгүн ыал буолбуппут 14 сыла буолбутунан ититигистинник эҕэрдэлиибин. Күндү киһим доруобай эрэ буол, өйөһөн-өйдөһөн тапталбыт өссө күүһүрдүн, тапталбыт туоһулара оҕолорбут ситиһиилэринэн дьоллонон бииргэ буолуох диэн наһаа үчүгэй истиҥ эҕэрдэ кэлбит. Күндү балтыбытын Еваны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, үөрэххэ ситиһиилэри уонна үөрэ көтөһөрүт эҕэрдэни кытары эбээҥ, эһээҥ, эдьиийдэриҥ уонна убайдарыҥ диэн бүгүн сыда бу курдук ичтэрин таллар. Күндү көрөөччүбүт хастар дэттэн бииргэ буолбут көрөөччүбүт эһиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабын, өрүү даҕаны саха телевидениетигэр бу курдук эрэллээхтик бииргэ буоларгыт эһиэхэ баҕарабын уонна санатабын. Бүгүн биһиги айар бөлөхпүт Амма улуһун сулҕачытыгар айанныыр уонна хотуру кэминэн Томпо улуһун Кириэс Халдьаайытыгар тиийиэҕэ. Уонна бүгүн хотуру кэминэн аны аҕыйах кэминэн 10 час 15 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар саха сатаабата хуох биэрибит тахсыаҕа Софья Наумова Максим Кирович Аммосов төрөөбүтэ 125 сылыгар анаммыт быыстапкаҕа бүгүн ыалдьыттыаҕа. Онтон күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көрүҥ, уонна биллэн турар эппин этэн аһарбытым курдук киэһэ 9 чааска Сэһэн сирэ биэриигэ археолог Александра Прокопьева кэлэн ыалдьыттыаҕа, Сардаана Плотникованы кытары бу биэриини көрөгүтүөр ыҥырабын. Мана мин хастардааҥы саҥа күн биэриибин түмүктүүбүн, эһиэхэ барытыгар ситиһиилээх күнү, доруобай сылдьыҥ, этэҥҥэ буолуҥ. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.